Okay. Live. Send out going live message. And let's see, we'll check out some remembrances, check out the little chat blurbs, and then we'll continue chapter 29. All right, that should do it. Okay. What do we got to talk to here? Chapter 1 stuff. Elysia about Kevin. Hmm. Hmm. Why did he send May here? About Calpus? Bruh. What do you mean? Hello? About the tragedy of binding.
Chapter 2. Just the one? About Mobius. Hmm. But then why she rushed to prove her theory because she knew she wouldn't succeed. But why'd she do it then? Now I just have more questions. Okay. I think I'm maxed out on, yeah, maxed out on remembrance currency now. I can do some of these. Already got all of Mobius's. Okay, we'll go in order. I'm not sure if I'll be able to get all of them. Probably not. But maybe next time finish them all. Although I'm not sure when next time will be. Maybe I'll do this again next Monday. I'm not sure. Next week will be, I guess it's still September. Not quite the start of spooky month. But this and Trails in the Sky will probably take a back seat during October. And I'll resume them afterwards. Sex memory. Acetic. I guess I'll read this out loud. You said you try to uphold the morals of the masses through disciplining for some time. Why did you stop? I don't think so. It's too unrealistic. Is it talking about Alicia?
You're an advocate of human nature being evil. But at the same time, you've deprived them of their future possibilities. But your thinking changed. Yeah, the Hersher of corruption. Was the absolutely free person you mentioned a flame chaser? Oh, she's talking about herself. Huh. The first discipline. She still remembered that moment, back when she wasn't aware of her gift. As though a sudden revelation, an invisible hand pushed her forward, bringing her to feel the mark left by fate for all living things. Veins made of light like silken thread. They leave completely different marks on different people's heads. Sometimes they intersect or weave together, dispersing and stretching out onto various ends. Sometimes they stop abruptly at some point imperceptible. Under this indescribable sense of restraint, she reached out her hand to touch these surrounding threads. Is this what you saw when you first used your discipline? Oh, how I would love to see the world through your eyes. It must be an unforgettable, magnificent scene. I've never been shy about sharing anything with you, Alicia, but it's not a pretty sight. I can't use my discipline on you, just like I can't make your dreams come true. After that, I bestowed discipline to many others, but nobody ever gained the ability to see the threads. Because you're truly special. I may not be able to see what you do, or what you do, but I understand the feeling of being different from others. You don't have to feel alone.
But what do these threads mean? I don't know. These threads hanging off everyone. I can see them, but I can't touch them. And I can't change their trajectory. Not even an inch. Then, have you tried investigating where these threads ultimately lead to? They break off. Break off? All threads break off at the edges of my vision. Maybe that's the limit of my ability. I see. The girl tilted her head and winked at her jokingly. Then, do I have a thread coming out of my head? What does it look like, and where does it lead? But before she could answer, a slender index finger was gently placed to her lips. Forget about it. Don't you enjoy the suspense? I'll tell you the next time we meet. Hmm. Perhaps then I can tell you what these threads really are. Huh. I learned something about discipline. Everyone, including you, has different opinions on it. Though you didn't go into detail, Dr. May showed you the essence of discipline. In addition to letting you place subjective restraints, it fuels the subconscious cravings of the receiver. You're implying something. How did Dr. May discover its essence? Bodily functions? Say you impose the discipline of live. What will happen? Oops. Wah. You didn't try to stop it?
You said please, but this time... this time... Hmm. From the bitter cold... That's okay. Let me talk to him, all right? Without even waiting for an answer, she pushed open the door and walked in. Not even she understood when things became like this. Where the absolute persuasiveness of her words came from. But since she gained consciousness, nobody has ever rejected her. The man who never took off his mask sat beside a fire he had built, as though he didn't know how to use modern technology. When the shelter staff first found him, his frostbite was bad enough to be lethal, but now he'd almost recovered completely without any treatment. Did you come here from someplace very cold? She walked over to his side without any hesitation and reached her hand into the flames. I just met someone who's very, very cold. He spoke for the first time, and even she was surprised. Oh, so how is she now? Did she get frostbite like you? Seeming not to understand her words, he lowered his head, lost in thought. She's not alone anymore. Really? That's good. She obviously misunderstood something. And do you have any other family? I think so, but they're far away. Then I hope they can come find you soon. He finally looked up at her. This woman was crazy. Just what are you trying to do? I want to know if you need any help. He nodded. Yes. Can you tell me what people normally say when they want people they hate to go far away? Um, Perhaps something like, please can you go away? That's too long. I can't remember all that. I see. Then, well, it's rude, but people often say, get lost. It was the first time he'd ever heard this phrase. He felt invigorated and rather proud. Okay, get lost. She laughed. A gentle laugh, without a hint of malice. Hmm. I'm guessing that was Calpus. No, I know what I'm supposed to do, and I will make it happen. I don't need a book to remind me. I thought none of them would like it.
I have reservations about it. This reminds me of something. You once said that you had the ability to see into the future, or that you once said that the ability to see into the future is a heavy load and potentially an unbearable pain. It's unusual for you to tell others of their fate so hastily. You didn't only gift these books to the people you hated, did you? Please. Hmm. X to doubt. Rumors, fright. About Aponia? Just remember one thing. He's dangerous. Don't get mixed up with her. Otherwise, well, you saw how things ended up for those guys, right? Ended up? How did things end up? They looked perfectly fine to me. Then you haven't realized the true horror of Aponia. Do you know what their mission was before they came here? I remember they were looking after a metamorphed kid, and I think she was called Grisio? More like guarding than looking after. I don't know what they did to Grisio, but it sounds like big trouble if they had to seek Aponia's help. Trust me, it was a terrible decision. Why? I don't know what happened exactly either, but the result was chilling. I heard that every time they saw Grisio, they'd kneel down and beg for forgiveness. That's right. Kneeling, begging, weeping, on, until Grisio motioned for them to get up. Dramatic. It gets worse. Apparently, just after completing treatment for Grisio, she calmly asked them, softly even, who it was that had done this to her. Of course, they dared not say a word, but Eponia knew all along what was going on. Even so, she wasn't angry and would even smile, but her eyes gradually became bright red. Staring at them, she coldly said, I'm afraid only the guilty guard their secrets like this. Who knows if all these things you've done to her will give you nightmares? Can you even imagine what you'll do when vengeance is visited upon each of you? Oh, cowards! Does revenge have to be exacted right before you, for you to tremble at your own hypocrisy? Isn't that shocking? I sure am shocked by your interpretation. Are you sure she really said all that? Hang on. What's that you're holding? An introduction to one-act playwriting? Hmm. I don't know. It sort of sounds like something she'd do. From what I know, you weren't actively engaged in anti-Honkai warfare. Oops. Like Sue?
Looking after the weak, right? The answer was a sigh. Impossible. The best care in the world can't cure regrets. But this perfection was a lie. Oh my. No need. I find it meaningless. Hmm. Before the fall. Is this what you meant by a little side effect? An inky darkness diffused in the culture fluid, exuding a menacing air. This strange creature was not of this world, or perhaps something demonic. For now, its eyes were tightly closed as though in hibernation, which is why they were able to casually chat about the situation at hand. You know the answer to that, Aponia. You are the same as he is. You ought to know how this happened. That's right. The same. Aponia still remembered what this average boy had looked like before turning into a shadow. But then he was engulfed by the latent powers within him, causing him to become no different than a monster than the Honkai he'd just slain. The only difference was that his body was still moving with each passing breath. He's still special, even by Mantis standards. I'm grateful to him for that. Is he just a specimen to you? The green-haired girl did not answer, and instead stared at the dial next to the transparent cabin as she silently jotted down notes. Don't look at me like that, Aponia. Our perception of him won't change his status quo. On the contrary, the only one who could possibly help him is me. So you don't need to discuss abstract things like good and evil with me. Productivity is what matters the most in the laboratory. Can you reverse his mutations? Of course, but there's an absolutely necessary precondition before I finish my work. Please discipline him. I see. But what if discipline can't save him?
Unfortunately, were that to happen, I'd have no other solution, at least for now. The mutation will gradually eat away at his body and mind, making him less and less human. And he'll get worse with every Honkai devoured. What an incredibly bleak outcome. That's what I wanted to remind you of. Discipline can certainly help him take the first step. But if he ultimately decides to return to the Abyss, then discipline will doom him forever. That's not a decision I can make. Once he lets go, it's hard to get him back to normal. He'll realize how easy it is to break free, as easy as taking a step forward. Before him is only a cliff. Even if he steps back, would he be any better? Curb his thirst for Honkai energy and let his sanity wither away, or lose all sense of self as he's devoured by the Honkai energy within. What will he do? Let's wait and see. So I'm guessing this is about either Kalpus or um oh my goodness, I can't remember the other kid's name. Cosma. Yeah. I'm not sure if it's Kalpus or Cosma. Cosma is the one that eats Honkai. So it might be him? But I mean, Kalpus is also well, he stays in control through discipline, and his sanity slowly wore away. So I'm not sure exactly which one they're talking about. You said you tried many ways to change the end. Aponia, can you give me some examples? It doesn't matter. I know a thing or two. But according to you, you weren't so keen on following your vision. Then you'd have to change every human, which seemed... Wait, you said you disciplined for another purpose. Is this it?
You crave change, but demand me to follow a set path? Hmm. Interesting that she sees May as someone weak, like, I assume weak mentally, doesn't have the strength to, I don't know, like they were saying earlier with freedom and whatnot, doesn't have enough strength to carry on through the bad and do good, or something like that. But I wonder why. I mean, May seems pretty strong and pretty strong-willed. Hmm. Awakening. Oponia, do you admit your guilt? Even if it's all for naught, I can't just sit here waiting to die, she thought to herself. Instead, she said aloud, I plead guilty. Are you trying to steal the memories of those who know about the moths, as Vilvi says, without them filling the void left by the missing memories? Or without them filling the void? We've only reached this point through gaining knowledge we shouldn't have, she thought to herself. Instead, she said aloud, I plead guilty. Have you used your abilities to fabricate the thinking of an ordinary girl into another Alicia? Wow. It was her own request, and we could all use more hope, she thought to herself. Instead, she said aloud, I plead guilty. Did you try to force the thoughts of 600 staff at this site into one single body? And have you caused nearly 40 incidents of vicious malice? What? They were all so close to death. I just wanted them to live, she thought. Instead, she said aloud, I plead guilty. Did you copy the personality of the eighth Herrscher? I don't know what to do anymore, she thought. Instead, she said aloud, I plead guilty. Are you willing to accept your punishment for the aforementioned 410 crimes, Aponia? If I wasn't, who else could, she thought. Instead, she said aloud, I plead guilty. The judges began to whisper and finally reached a consenting verdict. They decided to drop the gavel and execute her. It was at this time that an unspeakable terror enshrouded them all, leaving them feeling peculiar. Why is that woman standing high up in the light, while I sit down here shackled in the darkness? Thank you, everyone, for sorting out my failures on my behalf. She spoke the same as before, except a little more tired, but she looked ashen, despairing, and lifeless. She had tried almost everything, but she could see the strings of fate had not budged. Humanity is still going to be annihilated. You also helped me to realize I haven't done enough. I want to continue on. I don't know if my actions are right or wrong, nor whether I will fail or succeed.
All I can be sure of is that there is no human who can stop me. That's enough. He stood up and left. The judges began to tremble, trying to remember, was it before this trial or at some other time that they thought they could pass ruling while locked within this prison? Huh. Is that the deep end? Hmm. What is it? Didn't you say you won't do it again? Soon a cold sensation wrapped around May's finger. What's this? What's the point of doing this? What about this one? Is a discipline engraved on it? I can't refuse, can I? Fine. Can I offer you a suggestion, Aponia? Maybe there was no such tradition in your era, but next time you give someone a ring, don't wear it on this finger. Put it on her left ring finger. Kaiju. Did the moths forgive you for what you do to for what you did to Sue then? A vast number of dormant cabins spread out before them like a subterranean sea of silver, reminiscent of this planet's origins. Back then, life was born out of the ocean. Oh, after all, this is our final hope. But it's incredible to discuss all of this with you. You're okay, right? How does it feel to be unable to see destiny now? Confusing. I still have no idea how Alicia did this, but somehow she managed. Oh, that's not important. Overall, it's for the best, right? But Vilvi, is it that Alicia denied destiny, or that I've been blinded?
Nobody seems to know. I don't want to lie to myself. That's why I've come here. Huh. Here? I'm afraid you've got the wrong person. Aphonia, this isn't where the future is predicted, but where it's created. It's nothing to do with this place, Vilvi. Even though the Elysian realm now belongs to Mobius, its machinery its machinery was still built by your hand. Standing at the guardrail, the girl turned slightly and made a simple gesture. The idea I raised before is my final request. I know that anything you create has some slack built into it. Apollonia, this is suicide. I must have an answer. Compared to this, life is trivial. Since the world can't give me what I need, then I can only become a world unto myself. Huh. Sue did mention that Apollonia took the final step to create the Elysian realm. I still don't quite understand what she did. Hmm. I mean, it seems like she got some kind of power over the world. Well, over the Elysian realm. But I don't quite understand it. Fool's memory. That was the last of Uponia. Yeah, it looks like this might take a few more times. 7 on that, 9, 7. Probably take at least 2 more times to finish all these. Vilvi was standing at the center of the workshop, surrounded by strange machinery in operation, resembling an asterism. Hmm. It's the expert Vilvi. Stay out. Looks like it's someone else. I'm sorry, another you invited me to visit your place. I didn't know you'd disagree. You can communicate with one another? Oh? Don't know when direct communication will be restored. So they could directly communicate with themselves in the past. For some reason they can't now? Sounds like a high maintenance relationship. As soon as she finished, the machinery stopped humming.
Even a serious Vilby has their own quirks, it looks like. The will of the masses. Time is running out. This hard-fought visit is coming to an end. But before that, she must come up with a lie to trick her adversary. Okay, let me tell the truth then. The reason why I want the key of blankness is because I want to mass-produce an army of Hershers. How exciting that would be. Try another one, Vilvi. The voice floating over from the stretcher was still very weak. In fact, the patient's life could be described as hanging by a thread. What a pain you are. Fine. Do you still remember the arc you put me in charge of? I want to use the key of blankness on it as an alternative power source. Next. What? Isn't that one pretty reasonable? I can show you the blueprints. Sylvie, it's precisely because these reasons you've been throwing at me are so reasonable that I don't believe you. How can an unorthodox genius like yourself come up with such simple plans? Your evaluation is garbage. Well, actually, that's just a guess, seeing as how you're like that. Or how you're just like that. Dr. May, there's one thing I haven't been able to understand. When you used the key of blankness on the 10th Hersher, why did you have to replace the core? It seems that the same person's body and soul can only take one Hersher's core at a time. Vilvi, you can't do that. Despite her weakness and difficulty of thinking, she still reacted quickly. Well, I don't want to tell you the truth, Dr. May. I knew you'd be like that. Hang on. Aren't you worried that your little boyfriend is no match for me? You know what I can do. There's more than just one soul inside me, so the stakes are low for us. There's only one Vilvi, that's it. But if the situation really is as I surmise, then time is running out. Right, Dr. May? Hmm. I don't get it. Can only take one Hersher's core at a time. Wait, yeah, why'd she have to replace the core? Re get rid of the core or just replace the core? Or it's strange. You're not working this time? Oh, but also it sounds like Vilvi wanted to use the key of blankness with multiple Hersher cores because she has multiple minds, souls, whatever. Hmm. Not really. But you're the only one to give off an air of depression. But I think you can stop calling them the other me's. Splitting up the mind doesn't make you a different person, right?
No need. I've heard your deeds. Even if you're not a flame chaser, the fact that you created the divine keys is impressive enough. It seems that the moths mostly value your thinking of a mechanic. In other words, if you couldn't split the mind, the real Vilvi is the yous I've met combined? Huh? Despite the complaints, you're widely regarded as outstanding. Why? No longer in charge? The moths didn't reach a consensus? What do you mean by that? Overgeneralized the previous? At the starry sea's end. Hmm. Oh, the Ark has another visitor. Never knew it was this popular. The girl was concentrating on her sketch and didn't hear what was being said. Judging by the color palette, she was painting the vessel before her. Should I tell Calpus this ship is more popular than he is? If it weren't for him, this project wouldn't be theoretically feasible. A spaceship. I love it. Ricio buried herself in her painting. Cosmo said he has to leave here to work on a project. Wow. Even you know about that? Didn't May say it was confidential? I guess someone else must be spreading the news out there just like I've been. You're curious, aren't you? And you'll have far more to paint once you board this ship. I want to go too. You're dreaming. You couldn't go even if you wanted to. Nobody told me to add a passenger seat. I don't want to go with him, but in his place. It's lonely up there, and Cosmo hates being alone. Sylvie, please help me. Oh, you're being serious? All right then, I'll get serious too. The answer is no. You're just a kid. And just like your unfinished painting, you hold so much potential. Monsieur, you still have a chance to become a star that lights up people's lives instead of... The sound of footsteps cut Vilvi off. Someone's coming again. Who could it be? How am I going to explain you being here? The girl put down her paintbrush. It's Cosma. He's here. Hmm. Is that when they went up to the moon to fight the final Hersher? Did Grisio go? I don't know what happened to Grisio. I don't remember her being mentioned as one of the survivors.
I doubt she survived. But there's nothing to do here. But workshop. Okay. Well, that's all I can do for the Elysian Realm Remembrances for now. Oh, back to chapter 29. And I realized, let's see. Yeah, I've done parts 2 or 1 and 2 of chapter 29. Then it has like part 1, 2, 3 of the next chapters. So progress 15 out of 69 is probably for all the chapters in this segment. They just take place in the same area. Not that it's a super long chapter, it's just all in the same place. Okay. So we're with Kevin. Let's see. Last time Alicia was showing us around and whatnot. And they were going to go off to the island and show May something. But then the next day, Alicia never showed up. Mobius said she's dead. Let's see. Flame chasers, yeah. Alicia's spot is broken. And it looked like Sakura saw her last. Not sure if Sakura killed her. Sakura seems to have restored some memories, maybe? Because of her sword. She stored memories in her sword. It just got repaired by Vilvi. And then she got her memories back when she unsheathed it. And Vilvi was just like, oh, this looks fun. Let's let it happen. Right, which is the one that they normally have me using? Can I not use that one anymore? Oh wait, here. That's right, it was Shadow Dash. Okay. He suddenly thought of those words. What would a sage whose wisdom transcends time say in his position? Character is destiny. Before you go on, I have a question. Wait, did she just glide in there? Oh my goodness. Elise is dead?
Can you explain what it means? I can guess that, but it doesn't mean pressing is useless. Aponia, what did you tell him? He's been like that ever since. Can't you do it yourself? What did he find out? Disappear? You're saying a sim has never disappeared in 50,000 years? Hmm. Find Sue. But we were just talking to him. Unless this is like later on, they all moved away. What? Oh, okay. Well, I guess I can't switch to anybody else. Well, he's still right here. Oh, I need to touch that egg. Did I interrupt you? I haven't talked to Klein yet. Invalid data. I did. And I only got out thanks to Klein. Okay. Back in, was it chapter 1? Was that in chapter 1? You want me to destroy the useless data?
Which also means you haven't found a trace of Elysia till now. Then what should I do? I'll try my best. Oops. No need. Let's go. Okay. This is... Hmm. Images from the previous era. Valid data remaining. The heck? What? Oh, goodness. Oh, hi. The heck? What's wrong? Are they all invalid data? Why are they so ferocious? Thankfully, they didn't charge us all together. Is it because Sue hasn't retrieved the next part? But there's so many. This... Is Sue accelerating his process? For progress? Oh? Heaven.
Not yet. Now it is. Why are you here? Sue heaves a sigh and shakes his head. Hmm. Sakura. Data forming her has vanished. An hour passed. Time cannot be recovered, just as cause and effect. Are they waiting for something? An hour's passed. Are they going to bicker on fruitlessly? The thought made her turn her attention to the only person who was qualified. Aside from Alicia, only he could command the flame chasers that each went their own way, even if only temporarily. Hmm. But if you've retrieved all the data, what's there left to do? The typewriter that won't put out false messages? Mobius left with her chin up and did not look back.
She smiled at Sue and Kevin. Hmm. After a moment, Kevin, wait. I'll go with you. I need to confirm something with the typewriter. I won't accept any conclusion unless I see it with my own eyes. Okay, the narrator is really sus. Some kind of deep mystery going on here. I like it. Hmm. The moon hung high. The end had come. Above the pale gray dust, the man standing in the bleak universe was slowly lifting up his sacrificed friend until he was upright. Those who witnessed the scenes speculated about his intention, but they mistook him for someone far more complicated. Gracio's story. After a while, they were discussing mature issues. As usual, she was unable to participate, nor was she interested. They could not see the color of their lives, for they were within them. I've explained it many times. I know nothing about it.
Say something, Kevin. Kevin, you could have omitted the last line. Cosma, you're familiar with the pony's conduct. He's only using me as an unwitting courier as of now. Cosma had almost turned his back on Kevin, but it was obvious who he was asking. Purple? Kevin's eyes widen ever so slightly. Ricio walked up to May, stood on her toes, and reached her hand up. She could not reach May's neck, however. Reluctant, May leaned down to let Ricio place her hand on the right side of her neck. A hazy light passed through her cascading tresses. That's it? Did you really pass anything? I can't feel a thing. Oh, she become May there? Hearing that, May and Cosma both looked at Kevin. Or, wait, did she become Kevin? That's what I'm thinking. Hmm? May almost glanced at Kevin unconsciously. Maybe visiting the girl who could absorb the colors of others before setting out was a bad idea. Well, we didn't mean it. Kevin has private matters. You can ask Cosmo about them. Even boys have secrets. A blatant lie. This time, Kevin and Cosmo immediately looked at May. Right, I know that's what I said. But she's influenced by me too easily this time. Ricio, we need to deal with other things first. Once we're done, we'll come back and take you with us, okay? Finally, it was Kevin and May's turn to look at Cosma. I must say, Alicia's way of speaking isn't guaranteed to work. In reality, did she also influence many aspects of the world before departing? Alright. Well, go with May and Kevin, but don't get caught.
Okay, so even if I go behind the wall, I'm supposed to stop here. Eavesdrop. Ah, didn't expect you to do it yourself. Hey, why do you have your sword out? What about you? Did you just sit on some chair and wait around for change? Oh, what the heck? Huh, bruh. Okay. I now understand the truth behind the Flame Chaser system. Is this one of the influences you mentioned? The world? Hmm. So, is there a deeper reason for hiding this matter from others? Hmm. What the heck? Wait, where am I? Oh, over there? Not activate. There we go. Eavesdrop. Evan, you've noticed, haven't you? Then, can you catch up? Hmm. They noticed Ricio? Or someone following them? Yeah. Looks like we've lost them. Why did I switch back now? Oh, hi there. Oh, hi. Oh, already did. Okay. Come on. Get yourself second health bar up. Now you're standing by?
Wait, so did Grisio attack them? Why? Did Grisio like getting to the bottom of everything? If you're thinking about other issues, what are we supposed to do? Are you sure? If I were you, I'd never let you reach there first. Or I wouldn't have asked you to see Grisio together. Hmm. Yeah, interesting. He's basically trusting May for something that is immensely important to him and everybody else. I guess I can only touch that in exploration mode. Oh, hi. Are those the monsters we saw before? That explains why they appeared erratically and bore no resemblance to the other monsters. But looking back, Risio, were they also your work? Were they created by you? Or, like what happened with Cosma, someone's heart? I should get down to business. I've wasted enough time. Hmm. This is the place. Huh? The man as cold as ice arrived near simultaneously. You sure you convinced Grisio? I just got here. Uh-huh. So that's what he means by convinced. All right. They looked at the door of the archives. It appeared to be perfectly normal, but hmm, so many of them. What happened? Alicia's dead. Hmm. Okay, more. They just say Alicia's dead. Okay, why does that keep popping up? Oh my goodness, stop doing that. Now what? What is it? The man held out a sheet of pale paper. What's the difference? This is Sakura's sister's. I've seen this record. Given your attitude, it's factual. It all boils down to Eponia's discipline twisting the guards' minds, which led to the killing of Sakura's sister, contrary to Eponia's intention. Have you read the other files? What they say is consistent. So that typewriter really only records facts. About that typewriter.
Oh, it's broken. That elf keeper said the archives was locked last night. Maybe... What's your take? Who could have done it? I'll rephrase that. Why did that file concerning Sakura appear there and then? The man did not answer. What about Alicia? Are you going to tell me these files are sufficient to prove her death? He still did not answer. What are you going to do? I don't believe she'd die so oddly. I knew it. Then we have no reason to go together. Kevin, as a leader, you truly disappoint me. Huh? Long after they left, footsteps sounded again outside the door. A girl crawled out from under the table. Huh? In the dark room, she was aglow with a purple light bestowed on her. Hmm. Sue's story. Purple. Aponia gave her purple. What is the purple? What did it do? Ricio there the whole time, listening? Hey there, Jeremy. Mr. Green in the cemetery with the candlestick. He broke away from the continuous observation, but his confusion only deepened. If grasping uh, a leap out of the sea of thought is required to achieve enlightenment, then is one's self also essential to the search for answers? He did not know the answer yet. Lately you've been looking surprised increasingly often, Sue. Yes, but the typewriter was broken before we got there, and the culprit didn't leave a trace. He said random things and acted like he was going to do random things, like he used to. What did you mean by as expected? Stagnation or inadequacy? Hmm. Freezing the space. That sounds familiar. Who could have done it besides Kevin? You weren't exaggerating. In Sue's hand, a suspended new leaf abruptly set out a faint ripple, of which he caught only a glimpse.
place was scattered with the same files. Has anything similar happened before? Which means Alicia really... Regardless of whether the evidence is conclusive, Sue, do you believe it could happen? That Alicia... That's what I intend to do. As it stands, Klein or even the Kevin in real life might be more helpful. But before that, I want to hear a flame chaser's opinion. In any case, I'm certain Alicia has the answer I'm looking for. Just when I'm about to touch it. Oof. I was so close. It felt like being toyed by an unknown force. And I'm fed up with this toying since long ago. A different way. Your unique psyche link? But what does it mean to you? You don't need to get out there. Furthermore, there's a presence or absence not synced between flame chasers. But he held it back. What? Hmm. Alright, we gotta find Eden. Why Eden? Missed clues. Oh, hi there. Well, if these are monsters born from somebody's psyche, then the green color suggests Mobius. So this is a psyche link? I can barely feel anything. Oh. Eden looks drunk. Eden, have you seen Alicia? Relax, I know what I'm doing.
That's another matter. I want to ask Alicia something, but she went missing. I've looked nearly everywhere. Has this happened before? Eden, what if Alicia disappeared for real? Just hypothetically speaking. Eden's lips moved without uttering a sound. Or rather, the sound had been absorbed clean. She was producing an attraction visible to the naked eye. A long time ago, this idle singer was also a soldier. I'm confused. What did she do? What? Hmm. Find Hua. Deleted memories. Okay, there it goes. Can I borrow you for a moment, Hua? I recall you erase unnecessary memories from time to time. Given your current condition, does that mean you lose a part of yourself every time? Uh, sorry. What about the erased memories? If you wipe all your memories at once, what will happen? Sorry, I can't tell you because I have my reasons. But I won't hide the fact that I'm hiding something. Is there a remedy? I understand. Thank you. Find Mobius. To me, she isn't someone else.
Although there's still a long time between the two, hua is hua, nothing more. Hmm. These monsters have such tough bodies. Oh, Carmen. You call this a little support? Hmm. There's Mobius. Of course, there's more monsters here. You can hear him? He said, quit talking this way for someone your age. Mobius. The typewriter confirmed that Alicia is dead. I'm not sure if I should take that as an animation glitch or as an actual intended animation, but when she said that, Mobius's eyes widened for a moment. Obviously. Mobius, are you really not intervening this time? I don't think so. Hmm. We made no progress. Sue, I've decided to take a look in the real world. Mine may be able to provide technical support from a fresh angle. Fine. Should be in all heroines, step one, you get embarrassed, that one heroine does. Saying along embarrassing things, looks like child.
What? Okay. Wait. Okay, so Sue's here. That'd be enough. Thanks. I won't be away for long. Hmm. Thank you. Without warning, the power left by Sue was yanked out as the psyche link snapped. For a few seconds, May was hit by a feeling of exhaustion. Time to go. The girl walked into the darkness that had consumed the passageway, believing the light would come back. The psychic's influence persisted in her consciousness, causing some of her memories to surface for no reason. She remembered a quote that her father liked to read to her when she was little. Those who we love will run back to us, back to the honorable morning of the new world. We must look after them well. Her life experience made her realize that those people may never come back. But what about that morning? Am I there? What? Huh? What the? Yeah, what? I'm back in the Elysian realm? What the heck is going on? I'm looking at the exit. Did someone jam my perception in the realm of consciousness? No. It's hardly possible under Sue's nose. I should try to get back to the hall. Why? Did I enter the same trial as before? No, it should have ended. And these monsters, they're far more powerful than the ones I encountered. Hmm? What the, what the heck? This is bad. Alicia has gone missing, and I have no way of contacting the outside world. If I die now... No, not yet. What the heck? I've met that. Why? No, not yet. What the heck? Meanwhile, on the other side, Sue woke up from the sea of thought. It was another fruitless attempt. He thought of May, so he began sensing her in the torrent of data. That unending peal had already left the realm. He closed his eyes again and immersed himself in foreseeing. Then there was only darkness. What the heck?
It's starting to feel like a horror story. A long time later, the site was dead silent, entirely unlike how it struck people as. The man recalled the last time he stepped into the deep end. Even in that grim wasteland, the singing of hymns had never ceased. He once said he did not reminisce about the past. But he who stood there was already a relic of the past. His answer was obvious. Even in the most extreme speculation, it would take a miracle to do anything to that woman. Then why is this place silent? The man looked around. He did not raise his voice, but everything he uttered, be it a murmur, carried weight, and was as cold as an ultimatum. Hmm. The heck? She looked over the man's shoulders. The path by which he came was clean and peaceful. Previously, all attempts to approach her left a mess behind. Oh? Her hands slowly reached toward Kevin. It was the more efficient way to acquire new experiences. Yet before Kevin could frown, she withdrew her hand. And it was habitually raised and reverently lowered. The man paused to ensure what would follow was necessary.
Hmm. I I almost wonder if Sakura's sword also managed to store like a part of the Hersher of corruption or something. Hmm. Key. Is the key that purple? She suddenly stopped. I don't like the sound of that. Chaotic threads were attaching themselves to the man. They were vibrating like an image going static. Admittedly, the thought of Kevin's data being corrupted crossed her mind in that instant, but she immediately denied it. She knew everything here could perish, except Kevin. If that was to happen, the pillars supporting the sky would crumble. By then, even the most foolish would open their eyes to the impending doom.
Film collector. Oh. Speak with Sue. Lost Visions. He shook his head. The man did not respond. Silence crept in from every side. Hmm. The man raised his head, his gaze piercing the vast sky and going beyond the true and false. It was his gaze of measuring a powerful foe. Kevin stood there, showing no signs of moving. In the next instant, an azure light emerged from him. It was a light that could submerge everything. Even with eyes open, one could not see their surroundings. Ah, my eyes! But Sue's eyes flew open. They flashed with an inexplicable emotion. Unconditionally and unreservedly. Despite his words, Sue suddenly felt a tinge of hesitancy and trust. Kevin seldom said this word, and the last time he said it was... Sue could not remember. They went way back, making it difficult to pick out a particular event.
Even after hearing these words, the man did not move a facial muscle. He turned away, and his goodbye fell to the ground so heavily, yet so lightly. Hmm. Clouds gathered at dusk. Kevin had been waiting in a shadowy corner of Elysium Everlasting, and the one who invited him finally came. Oh my goodness. I just realized. Did I ever. Oh my goodness. I just realized I never switched over the game audio. Like 2.5 hours. Oh, good lord. This is fine. Yeah, the Hummer's tone changed. It sounded uncharacteristically overcautious. そういった状況なら唯一の方法だろう。可能性は何割くらいある。 This is a question too heavy and cruel. It did not bounce back from the shadows. 可能性は何割くらいだろうか。わかった。1割。たった1割に唯一の剣をかけさせるのか。いや、その話になろう。他の計画では1割もない。 It was obviously a surprising response. The comer's tone changed again. But it grew more eerie, until a laughter escaped the shadows. もちろん知っているとも。本当の自分は現実に存在している。彼なら危ない賭けは確実に断るだろう。しかし僕は彼ではない。一人で背負ってきた長い時も僕のものではない。 Birds had stopped singing, and night had fallen. Over to Huano. He had lost count of how many times the girl in front of her had fallen into a coma. Hua stared at the unconscious Mei, as if she were her ancient self. She was once like the girl, fainting, struggling, and being experimented for various reasons. Yet these unpleasant memories were all that haunted her. The warm memories that one would enjoy on a winter's day had deserted her. Of course, the painful memories are more important to the greater good. But 今日の私を形作ってくれたのは一体どちらなのでしょう。
What? Okay, so May survived. 気がつきましたか？ Before I fainted, what I saw was... Wow, how long has it been? あなたを見つけてから1時間は経っていますが、それより前から倒れていました。私も大切なお話があったので、メイさんを探していたんです。But I was fighting the monsters of the realm. Why didn't I log out after fainting? Did the monsters not follow up, or... 多分、原因はこれです。Pa's eyes fell on May's thighs. An icy blue flow of data was dispersing like smoke. It would thin out into nothingness soon. It's... Klein's comm module? That makes sense. It's the only thing that can protect me when I'm out cold. But if this is the last time it works, I can no longer communicate with the outside world. Wah, you said you had important messages to deliver. What happened? He did not know what to say, even if he was pondering the wording while May was unconscious for an hour. 歩きながら話しましょう。 To where? ええ、メイさん。あなたは古の楽園から出るべきです。これ以上ここに留まっていると手遅れになります。 I didn't think you'd say this too. But I know you have a fair reason, unlike them. But I am unable to do it. The road to reality has been cut off. 塞がれて？つまり... I'm trapped here. As to whether I lost the privilege to come back to life, I'd rather not test it myself. 現実に何か問題が起きたのでしょうか？それとも内部の誰かがわざと？ I'm going to confirm that. Wah, what happened to make you ask me to leave? こうなってしまった以上、メイさん、やっぱり私についてきてください。仲間がいた方がお互い安全です。そうですね。それにこの目で確かめていなければ誰もこの事態を信じないでしょうし。This is Kalpus. He's going mad again. This can't be the only reason you want me to leave. そうです。 Traitor. 戦壕が荒れているだけならまだ非常に危険というほどではありません。本当の問題はこの状況をうまく抑えられる人がもういなくなってしまったという事実です。Onya? His power has surpassed the power he showed when battling me. Who's Kalpus battling now? 問うまでもないでしょう。彼が戦いたいのは誰かではなく全員です。Oh. Oh goodness, oh goodness. Wait. Or activate this? Do malfunction. Okay, so what does want me to go? Yeah, okay, wants me to go here. Oh, really? As soon as I leave? What the heck? いいぞ。お前たちは誰も一人で俺の相手をする資格はない。まとめてかかってこい。時間を無駄にするな。まだタイプライターは前回のように結論を出していない。急ぐ必要はないはずだ。
そうか。お前の隣にいる盲人はここでは特殊なんじゃないのか。もしこの件がそもそも起こってなかったら、そいつはこんな姿になると思うのか。まるで死人のように。お前たちを皆殺しにしたら、俺は残りのやつを探しに行く。あのクズ、裏切り者め。こんなことをしておいて逃げられると思うな。He was not all talk. From 50,000 years ago to today, he had only showed this side to his companions once. Judging from that sea of ember, it's not hard to imagine what Kalpis had just done. What was worse was that none of the people standing here were capable of persuading him. エデン、グレーシュ、コズマ。現実であの衝突が起きた時もこんな感じでした。彼らはこういう状況で局面を変えることに向いてません。Hua scanned across every person at the scene calmly. With Sue remaining silent, she had to make the call. 落ち着いてください、戦後。あなたは獣ではないのでしょう。そうかもしれないが、今は違う。They exchanged the same words then. But what happened afterwards? Kalpis walked toward them. Kalpis, who had the highest kill count in the group. Kalpis, who saw everyone as a potential enemy. For everyone at the scene, only a nightmare could be more terrifying. やっぱりあれほどの教訓を得たとしても、人の力では回避できない惨劇があるのでしょうか。ではこうしましょう。There was no other way. The girl, who barely looked more mature than a student, stepped between the nightmare and the others. What? 心配しないで。私はすべきことをします。それだけです。意味がわからない。戦後、あなたに弁解するつもりはありません。徒労だって分かっていますから。一つだけお願いがあります、戦後。グレーシュだけは逃がしてくれませんか。彼女はただの子供です。構わない。待ってくれ。Oh? スー。いいえ、その表情。彼。Nope. She was all too familiar with the expression of holding out. 戦後、君の消失だが、さくらとほぼ同じ特徴を持っていた。君は彼女に会ったのか？ That's right. Kalpis disappeared as well, they said. お前、彼女の名を口にするな。それと、俺の怒りをお前の道具のように使えると思うな。彼女を騙した時からこんな日が来ると分かってたはずだ。だが彼女は裏切り者ではない。あの時も今もだ。アポニアは代価を払うべきじゃないのか。サクラが応じていればとっくにあの女を殺してやったというのに。戦後、君と言い争うつもりはない。僕はただ君がさくらに会ったかどうかについて知りたいだけだ。お前、俺にそうやって質問する資格があるのか。The temperature in the vicinity rocketed, instantly distorting the air. 俺の身にある戒律が何なのかお前も知ってるだろう。お前たちの中に無実のやつは誰一人いない。それに今の俺にとってそんなものはどうだっていい。 What is his discipline? 彼らを殺したやつは代価を支払わねばならない。お前、いや、お前から
A destructive blow was loaded. Although they did not know when it would go off, they all reacted instinctively. Except Eden, who seemed to be lost in thought. グレース後ろへ。趣味消し。 A white light flashes. Calpus disappeared. あれは旋回一条ですか？ああ、戦号のようなものを長く閉じ込めることはできないが、事の次第を整理するには十分なはずだ。 What changes occurred while I was away? It doesn't need to be answered. Even after Calpus disappeared, Cosma did not let Grisio walk out, and made sure he had everyone in his sight. Only then did May notice that they all kept distance from one another. A distance too far for companions. Some changes are formless, indescribable, and lethal. You don't seem to be surprised about my return, Sue. ええ、私がメイさんを見つけられたのはスーがあなたの状況を感知したからです。少し気づくのが遅れたが、幸い大きな過ちにはならなかった。来訪者、これ以上の単独行動はやめた方がいい。まだ手がかりは見つかっていないが、信じるには十分な理由がある。英傑の中に一人、いや、もしくはそれ以上の裏切り者がいると。 Okay, I almost thought I skipped something there by accident. そして裏切り者、もしくは裏切り者たちは他の記憶体を一人ずつ抹消しようとしている。 You mean Alicia? もうこれ以上はやめましょう。スー、こういう状況になった以上、私ももう何もしないわけにはいかないわ。スーが良ければ、順位にそういう意味はないけれど、これからこの第4位が指揮を取ってもいいかしら。もともとそう考えていたよ。しかしエデン、 This extraordinary psychic instinctively detected the fluctuations of her psyche. 彼女はもう戻ってこないよ。ええ。 Despite affirming, her expression was neutral, showing no signs of disbelief. So, if a sim kills another sim, the victim will disappear completely? いや、古の楽園の構造から考えれば、壊れたデータは一番新しいコピーから復元される。そしてその記憶の喪失は5秒を超えないはずだ。しかしこういうことは今までなかったし、予想外のことが起きたのか、それとも誰かに干渉されているのか、簡単には断言できない。抹消と殺人、結局のところその境界がどこにあるのか誰も判断できないんだ。じゃあこれからはどうすればいいのでしょうか。ケビン、彼とは古い知り合いでしょ。何か言われてませんか？それがこんな状況になった原因だよ。彼はあるものを僕に託した。託した？スー、かつての私たちは共に見届けました。あの時彼は。ああ、僕も今になってやっと思い出せたよ。あの時、前回彼が僕に託したのは何かをしようとしている時だった。だからフは僕がなぜ
指揮をエデンに任せようと思ったか。君ならわかるだろう。Without hesitation, the girl nods firmly. では。The familiar white light shone again, encompassing Su and Hua. 行こう。The white light that took away the beast, and now Hua and Su, dwindled. Su? Hua? At the same time, the distant anomaly, or obituary, had finally descended from above. It was the message they had been waiting for, and it would sink their hearts to the bottom. It's riddled with words that are uncannily alike. Impossible. Disregarding the fact that nobody told her the typewriter was fixed. The text itself was unthinkable enough. What would a sage whose wisdom transcends time say in his position? Character is destiny. When Sue recalled the occasion when Kevin last entrusted, this saying came to mind. It was tens of thousands of years ago, when a needle was put on that farewell for the first time. スー、ファ、これからのことは君たちに任せた。これは最後のチャンスだ。僕たちのせいで悪い結果になる前に。そのために僕は自分の命を重厚に押し込めなければならない。Unlike before, もしいつかこうやって私に対してトリガーを引くことで大多数の人々を助けられるのなら、 this time, ケビン、あなたはどうするの？ on that piece of paper that can never lie, only a single sentence repeated itself across the page. Kevin died? Oh, Raven's story. Oh, we're into chapter 30 now. Raven. 私戦う。 A city under the veil, or the night veil, was a dangerous temptation. Dark seeds were germinating beneath the surface. Only the sound of heels clicking on the ground could be heard. Raven let out an exaggerated sigh, as if waiting to break the wanting to break the silence. また真っ暗な通りか。これでは気分がめいってしま That's a different outfit. う。ライデンメイは無事だろうか。まあ、少なくともくたばってはいないだろう。もし死んでいたら、ハイヘビの方も蜂の巣をつついたようになっているはずだからな。それはいいとして、とにかく今は自分の心配をした方が良さそうだ。もうすぐ落ち合う予定の場所に着く。もう来ているようだ。さて、来たのは一体どのハイヘビかな。Been a while since we've seen Gray Serpent. お前が欲しがっていたのはこれだろ。 Raven held out a book.
優雅なカクテル？この中にある。 Raven opened the plain cover, and in the center of the hollow book lay a chip. 必要な情報はこの中に入っている。今からお前の名はパピルスだ。そして私はお前の美しきアシスタントヒュパティア。明日はニベル工業のラボに向かうぞ。わかった。 Grey Serpent reached out his hand, but Raven pulled back the book. Hello there, Nacy90Y. That's nice. Well, I mean, if you want to know what I'm streaming, you can follow me, but I normally don't just add people on Discord randomly. You can join my Discord if you want. There's a link in the About section below. お前の情報源は本当に信用できるんだろうな。分かっていると思うが、もし情報が本当なら私たちの今の状況は相当厄介だぞ。信用できるのかだって？ Grey Serpent smiled coldly. 相手の歯を一本また一本とへし折ってやらなければ本当の話を聞き出せないと思っているやつが多いようだが、私のやり方は違う。そいつが愛する者の歯を突きつけて聞き出す。それが私のやり方だよ。冗談だ。とある映画のセリフの受け売りに過ぎない。ちょうどここに来る前にその映画を見たから行ってみたのだが、びっくりさせてしまったかい？その言い回しはお前だな。久しぶりだな、キヨラ。前回会ってからもう3年以上は経つだろうか。Oh? 10426. This was his name and number. One of many gray serpents. もうこの世にいないと思っていたぞ。前回もそう言われたな。しぶとくてすまない。その口調で謝るのはやめてくれ。基地のあいつとあまりにかけ離れていてどうにも我慢できない。そうか？私は大して違わないと思うのだが、それに見るといい。一番好きなアロハシャツも着ていないだろう？頼むから少し静かにしていてくれないか。とにかくまずは拠点に行こう。案内を頼む。こっちだ。この近くにある。来るのが君だと聞いてちょっとした飾りを準備しておいた。What's this about a specific gray serpent? 敵か？お前の言う飾りっていうものは本当にろくでもないな。まあそう気にするな。その辺をさまよっているただの気候だ。そもそもこの辺りは物騒なところだからな。気をつけるんだな。やよ戻れ。せいよっせいせいよっやよっそれよっ Nope, I'm stuck. やよ
That was weird. かくれんぼを始めようか。ここだ。3年ぶりにタッグを組むことになったが、何か感想は？ああ、あるぞ。早く終わらせたい。終わらせて休暇でも取るつもりかい？こうして話していると、君がヨルムンガンドを去った当時を、かつて私たちが互いに支え合っていた頃を思い出すよ。支えじゃなく監視だろ。そんな風に言うものじゃない。昔馴染みの仲だと思っているのは私だけではないだろう。もしそうなら私の昔馴染みはかなりの数に達することになるぞ。おしゃべりはこれくらいにして本題に入ろう。天命やネゲントロピーも動いていると聞いたが。ああ、だが奴らはヨルムンガンドよりも慎重に動いている。だから不利になるということはない。私たちの任務にも影響しないだろう。彼らのことはひとまず考えなくてもいい。今はとにかく任務に集中すべきだ。明日は気をつけて細心の注意を払おう。失敗は許されないからな。そんな重要な任務だというのに私たち2人だけでやるのか？そう、2人だけだ。最初から最後まで人は増やせない。万が一見つかってしまったら、これまでの準備が全て無駄になってしまう。それに私たちもおそらく無事では済まないだろう。だが逆に言えば、君はあのハイヘビから相当買われているということだ。今回は君が選ばれたのだから。私以外いないだなんて言っていたが、真意はどうだか。ひょっとしたら犠牲もやむなしと考えて一番どうでもいい駒を選んだのかもしれないな。駒か。確かに私たちは皆単なる駒なのかもしれない。 Raven waved her hand and ended the conversation. もういい。扉を開けてくれ。疲れた。お前が準備してくれた寝室が快適だといいんだが。How does Raven's story connect with all of this? Oh, and I should, update my stream title. It's now Chapter 30. There we go. Was she trapped in a dream? But the writing on the paper was distinct. Heaven's dead? May could not understand this sentence for a moment. It wasn't until Eden raised her voice for the third time that she snapped out of her shock. Eden, why are you... あなたがここに来る前に私たちはもうこのことを知っていたのよ。それでさっきのゴタゴタがあったの。まるでエリの時のようにケビンのデータが一晩のうちに消えてしまって。消えた。随分と遠回しな言い方だ。コズマ、あなたが心配していることは私にもわかる。それに1000号の怒りも理解できるわ。だけど事実は事実よ。真相は今も闇の中。
今私たちがしなければならないのはもっと現実的に考えることでしょ。そんなに殺気立つ必要はないわ。仮に裏切り者が本当にいたとしても、ここには英傑たちに加えメイさんもいるんだもの。今すぐ行動を起こすとは思えない。もうそろそろフェリス、あなたも出てきたら。A bush by the road suddenly shook. After a brief and awkward silence. ごめん、エデンの姉ちゃん。センゴの兄ちゃんがあんなに怒ってる姿を見て怖くなっちゃったの。それで隠れてたんだ。Party fellows crawled out reluctantly. エデンの姉ちゃんたちが言ってたことは全部聞いてたよ。私もエデンの姉ちゃんの言う通りだと思う。今はうちは揉めなんかしてる場合じゃないよ。私たち13英傑でしょ。みんなで一致団結して、いやそこまで協力してないかもしれないけど、でも少なくとも生死を共にする仲間じゃない。こんな風に対立するのはやめよう。それにひょっとしたら何かの冗談かもしれないじゃない。もしかして何かの実験かマジックか何かかもしれないし。ごめん、私一人で話しすぎて。あんたが謝る必要はない。でも私、裏切り者がいるだなんてどうしても信じられない。ケビンの旦那の件もきっと私たちが知らない事情とか、もしかしたら言いにくい秘密。小づっち。記憶体はそれぞれが秘密を持っているものだ。それは周知の事実だろう。自分についての秘密や他人についての秘密、それに律者についての秘密。コスマ。俺はただ事実を述べただけだ。そうね。私たちは今お互いを信用できなくなってしまっている。もしかしたら陰謀の画策者はこういう状況を狙っているのかもしれないわ。ここでいくら言い争ってもエリとケビンは消え、サクラも行方不明のまま。その事実は変わらない。そこでこれからなんだけど、こうしてはどうかしら。一緒にいてさらに亀裂を深めるより、ここで一度解散して、それぞれ自分にとって一番大切なものを守りに行き、スーからの連絡を待ちましょう。Split up. But won't that make us easier to pick off? メイさんも知ってるでしょ。私たちはそれぞれ大切にしているものが違うの。そういった違いを受け入れることもまた一つの方法よ。それに記憶体の中で一番特別なエリと最強のケビンですら無事でいられなかったわけだし。そうしたら私エデンの姉ちゃんについていっていい？私少しでもみんなの力になりたいんだ。ありがとうフェリス。だけど13英傑の第1位と第2位が消えている。もし敵が順位に従って次のターゲットを決めていたら危険よ。Ranking. Yes, that's possible. Although Elise is ranked second, she was ranked first when the Flame Chasers were founded. それに私は今から指針の書に行ってアポニアさんの無事を確認したいと思っているの。アポニアお母さんが危ないの？まだわからないわ。だからこそ確認しに行くの。私がいない間は
おとなしくコスマと一緒にいてちょうだい。あちこち。わかった。指針の書に行くんだ。確かに私がエレンの姉ちゃんについて行ったら足手まといになっちゃうね。そんな風に落ち込まないでフェリス。あなたには一つお願いしたいことがあるの。楽園にある小道や近道についてはあなたが一番詳しいでしょ。最近そういう小道が何者かによって使われた痕跡がないか注意して見てもらいたいの。みんなには知られずに密かに楽園内で行動するには小道を使うしかないけど。ということは私小道でばったり敵に遭遇するかもしれないってこと？少し気にしておいてくれるだけでいいのよ。あなたが無事でいることの方が大事だもの。わかった。頑張ってみるよ。逃げ足の速さには自信があるし。ありがとうフェリス。あとコズマ。分かってる。グレーシュのことは俺が守る。お願いね。それじゃまた落ち合いましょう。メイさん、こちらに。あなたには別にお願いしたいことがあるの。Heavy clouds. 英傑たちのほとんどはすでに今の状況を把握しているけど、アポニアさんとビルビーとメビウス博士はこの場にはいなく、どうやら Okay. エリがいなくなったことによって生じた変化は私たち以外にも及んでいるようね。万世の風をまとい迷いの中で歯を観察し浮き沈みの中で羽を拾う。影分身瞬戦。メビウス博士に関してはスーがセンゴを落ち着かせた後に連絡してくれるはず。アポニアさんには私が伝えに行くわ。そこでメイさんには今起きている状況をビルビーに伝えに行ってもらいたいの。 Even if everyone's suspicious? ええ、その可能性があったとしても。エリンが消えてから彼女の記憶をもとにして作られたこの常しえの楽園自体にも影響が生じている。この変化を見るだけではっきりとわかるわ。エリはもういない。I'm sorry to have kept it from you. メイさん、あなたが謝る必要はないわ。私はケビンの決断を信じてる。彼はとても優秀なリーダーだもの。本人はいつも謙遜して否定していたけれど、でも今はこれまでとは状況が違う。エリのような求心力を持つ者もケビンのような力を持つ者もいないわ。数人で今の状況を制御することは不可能よ。だから私は違う方法で進むしかない。 To be honest, I'm surprised that you stepped up to command. そう？確かに普段の私の印象とはかけ離れてるかもしれないわね。そう、メイさん、私にもいつもと違う時があるの。
Eden stretched her hand out into the distance, and a golden light bloomed from her fingertips. What's this? とても美しい花だと思わない？まるで彼女のようでしょ。私はこれを片時も離さず持っているの。これを見ると彼女の様子、笑顔、すべての人への愛を思い出せる。再び彼女に別れを告げなければならないという悲しみに打ちひしがれてしまいそうな今、この光が私に進むべき方向を示してくれている。この光が私にスポットライトの下に立ち、みんなをつなぎ止めなさいというのよ。彼女でなければ彼女が残してくれた全てが消えてなくなってしまうから。Eden. ごめんなさい、困惑させてしまったようね。これも私らしくない自分になることへの弁解とでも受け取って。 I've never doubted you. Only that crystal flower looks familiar. Is it an amulet every flame chaser has? いいえ、この水晶の花は英傑の中でも数人だけの秘密。ごめんなさい、その人たちの許可なしで全てを明かすことはできないの。これはお守りというより印のようなもので、鍵でもある。きらめくように輝くこの水晶の花の中には、人々の知らない過去が封じ込められているのよ。 Is it the final banquet? メイさん、あなたは本当に賢い人ね。エリがなぜあんなにあなたのことを気に入っていたのかわかる気がするわ。 She nodded and turned her head to the opposite side. May immediately realized that despite the tower in sight, she was looking at the foggy island behind it. Alicia told me. She told me many things. We agreed to go there together to learn the truth of the 13th Hersher and her ending, and I'd find the answer I'd been seeking. But she didn't make it. きっとエリもそうしたいと望んでいたはずよ。これで私がすべきことがまた一つ増えたわね。 I feel like the answer to whatever's going on here is on that island. ケビンはもう消えてしまったけど、その前に彼は自らが持つ水晶の花を信頼できるスーに託していたの。その秘密をどうするかも含めてね。 Entrust? These crystal flowers can be transferred? たとえ花に秘められた内容がわからなくても、それを手にするのは本来の所有者が最も信用する人のはずなの。だから所有者の代わりに決断することができる。 Is that what Aponia gave Grisio? Like a purple version or something? スーの話によると、ケビンのデータに異常が発生したのは深夜だそうよ。その時にケビンが誰と一緒にいたかまでは追跡することができない。だけどケビンはその人に会う前に青の水晶の花をスーに渡していたの。つまり自分に危険が迫っていることを多かれ少なかれ悟っていた。 But he still went to see that person. 選択肢がなかったのか、彼自身が行く必要があったのか、誰にも会っていないのか、真実はわからない。だけどケビンはきっと
それなりの準備をしていたはず。 But transferring a crystal flower. I get it. I've seen another crystal flower, though technically not with my own eyes. Wait, 1 minute. Alright, I'm back. Okay. The purple Laponia asked me to deliver to Grisio. Felt the same as this flower. Okay, yeah, that was it. アポニアさんが彼女の鍵をグレーシュに託していたの？これで確認しなければならないことがまた一つ増えたわね。グレーシュはその件について何も知らないのよね。それにコズマも。 As far as I can tell, they don't. それならグレーシュとコズマについては今のままにしておきましょう。詳細を知ってしまったら敵の次のターゲットになりかねないわ。 Perhaps this is the secret Cosmo referred to. そうかもしれないわね。そうした方がいいと思ってるからで、結果的にその通りの時もある。でも場合によっては災いを招くことになってしまう。ケビンがそうするように言ったのかもしれないけれど、メイさんがみんなにエリンが消えてしまったのを黙っていたのもそういうことよね。 You're right. それは善意で人を騙しているだけなのかもしれないけれど、今でもエリだったらきっとこう言うでしょうね。みんなそれぞれ違う秘密や信念を持ってる。それでもみんなは私にとって一番大切な仲間よって。 She'd say that. Eden, do you incline to the view that there's no traitor among the Flame Chasers? いいえ、そう言いたいわけじゃないの。メイさんには周りの雰囲気に左右されないで自身で判断してもらいたいのよ。もし私がその裏切り者だったらメイさんはどうするの？あなたにいろいろと話した私がその全てを隠そうとしている張本人だったら、もし私が新世代という名の美酒に魅了されなりふり構わずここを離れようとしていたら、メイさんは私が言った通りに行動する？ No, that's not who you are. I formed this judgment during the time we spent together. I believe it. それがあなたの問いに対する私の答えでもあるわ、メイさん。真相は今もはっきりしないというのに、虚偽の言葉は数えきれないほど存在する。だから注意して。あなたに必要なのは真偽を見分ける術よ。 I appreciate your advice, Eden. Your leadership is completely different from Kevin's and Alicia's, but it's just as remarkable. ありがとう。よく聞くような新鮮味のないことを言っただけよ。とだけどね、メイさん。私は自分がこうしてリーダーになる日なんて永遠に訪れないでほしいとずっと強く願っていたのよ。やはり何事も思い通りにはいかないものよね。Will be. Eden has left and so should I. I think Lily said she was going to the tower at the center of the island.
Jump over the low wall. Okay. Over here. Oh. 決戦の時は来た。やっやっせい。Baited enemy. この劣化は全てを断ち切る。Okay. Yeah, I'm not going the right way. Oh, I got turned around. Yeah. Should be past that door. Come to think of it, Sakura asked where Vilvi was. I wonder if she found her. Maybe I can ask Vilvi where Sakura went. Huh? There's a note on the door. Dear spectator, the great magician awaits you in the amusement park across the tower. Amusement park?いらっしゃい。かわいいお客さん。今日お見せするのは今世紀で最も雄大な現実の景色を使ったマジックだよ。偉大なる100年に一人の天才魔術。 Come out before I draw my blade. もうショーの最中に舞台裏に侵入するだけじゃなく魔術師を脅すだなんて。まったくこのお客さんってば。 Vilvi, this is not the time to joke. ケビンが死んじゃったから？ You already know? やだな、そんな風に見ないでよ。あの大量の紙切れがいろんなところに降ってきたんだから、知らずにいろっていう方が無茶でしょ。とこしえの楽園の件に続いて、私ってばまたまた新聞の一面トップ記事をケビンに奪われちゃったよ。ちょっとしくじっちゃったな。 You don't look surprised 私は or 達 even 観したところ concerned. があるからね。 Okay, this is going way too fast. かわいいお客さん、私の素晴らしすぎるショーを見てとっても単純な事実を忘れてしまったんじゃない？記憶体っていうのはそもそもすでにこの世に存在しない人間だ。私たちにとって死という言葉は別に遠い存在ってわけじゃない。今君はこう言おうとしているよね。必ずだけどそれは君の言い分でしかない。英傑たちはみんな記憶体を残した際に必死の思いで覚悟を決めていたんだよ。私たちは13英傑が自分のために書いていた母悲鳴なんだ。だから外の私たちはそんなに重要じゃない。古の楽園よりここは聖火の墓とでも呼んだ方がいいくらいだよ。記憶体の消失は遅かれ早かれ起きることなんだから。 That's not the point. ケビンがどうして消えてしまったのかって話をしたいんだね。慌てないで。私はただすでに知っているのに驚いた様子をわざわざ見せたくなかっただけさ。今回の件の真相について私は多分君以上に興味を持っているよ。記憶体が単なるデータに過ぎないとは言っても第二の人生の可能性が得られる。それに現実では実現できなかった心残りを解決できる場合もある。そう考えるとなんだかとっても面白いと思わない？エリシアも言ってたよ。
当初はエリシアが外の桜からのお願いを私たちに伝えたんだ。Oh, yeah, okay. Yeah, because Sakura didn't want the Sakura inside to know what happened. 外の桜は例の件を記憶体の自分に知らせたくないと考えた。だからメビウスとエリシアに協力を依頼したんだ。知らない方がいい真実もある。その方が厳しい決断に迫られることもなく、火を追う側を信じ続け、英傑として仲間と一緒に居続けることができるから。Sakura, I wanted to talk to you about her. え？ She mentioned you when we met for the last time. 最後にってどういうこと？ She went missing too. なんだかちょっと怖くなってきちゃった。その時に本当に怖い表情をしていてね、久々に刀を抜いたりもしてたんだ。その時は誰かがさくらに言っちゃいけないことでも言ったのかなと思ってた。 Seven Thunders of Retribution. そう、さくらのもう一本の武器で堕落した者や裏切り者の粛清に使うものなんだ。その刀を抜くということはさくらが行動を起こすことを意味する。一体さくらがどういう任務を進めようとしていたのかまではわからないけどね。 You're saying you noticed she was acting weird but didn't stop her? そんな風に言わないで。そんな状況で私にできることがあると思うの？さくらの前に立ちはだかって真っ二つにされればよかったってわけ？英傑に対して言い聞かせようと考えること自体が傲慢だよ。みんなそれぞれが秘密を持ってる。深く突っ込んでも身が危うくなるだけだ。でもメイさん、なんで突然さくらのことをそんなに心配するようになったの？もしかしてケビンを殺したのがさくらだと疑ってる？ I just want to know where she went. 念のため言っておくけど、さくらが犯人って考えは念頭から外しておいた方がいいよ。誰にも気づかれずに一人でケビンを倒すなんてどう考えても不可能だ。その点に関しては私が一番わかってる。なんといっても私が行ったテストの数は1000号が焦がしちゃった服の数より何十倍も多いんだからね。このビルディが開発した対ケビン武装の数は4桁を超えるんだけど、うまくいったものは一つもなかったんだ。現実においても楽園においてもね。誰にもできなかったから私は毎日ずっとケビンを倒す方法を考えてた。あれ？自分が言ったことを振り返ってみると、もしかして一番疑わしい人って私？まさか可愛いお客さん、私のことを疑ってたりする？私の対ケビン武装がついに成功したって思ってる？ That's hard to say. どうやら私が開発した対ケビン武装の代表作を披露する必要がありそうだね。失敗作を人に見せるのは嫌だけど、自らの潔白を証明するためだから。そうだね。可愛いお客さん、まずはどれから見てみる？ You sure look excited. Test the Kevin killers one by one. Oh goodness. Who's a Kevin killer? Alright, Mark 7. どう？天才ならではの Shoot down the 創造性 flying に ads. 感服しちゃった？私
私の発 Shooting 明品に special hats どんどん awards 興 more 味が湧い points, てきたんじゃ causes ない？ all other hats to explode. You'll lose points if you're hit by a hat. Wait, but I was... Huh? ケチケチしないでもっと褒めてくれればいいのに。私は歴史上で最も偉大な魔術師なんだから。もっと公正に評価されるべきだよ。違う？ Okay. Oh. Wait, did one of those count as hitting me? 完璧だったよ。君なら絶対できると思ってた。私 Okay, Mark 99. Direct the cannonballs to hit enemies. Lose points according to the damage May takes. へえ、君見る目があるね。 So, is Couch Killer? 試してみなきゃわからないでしょ。ひょっとしたらケビンの弱点のツボにはまるかもしれないし。 Ooh. Oh, oh, no. Ah. Oh, that. まだ遊び足りないな。ねえ、もう一度やってみない？私 And Mark 135. Use the rising walls to block out cannons. You can only raise 2 walls in a single direction each time. Time yourself well. そうそう、これも私が作った傑作の一つだよ。 Okay. それも作戦のうちだよ。油断したところで一撃で仕留める。 Oh, raise the wall! Excuse me! Hit the button. Hmm. まあまあだ。これはもっと改良する必要がありそうだね。私 Well, that was, something. Oh, Mark 666. あれ？これはごめん。これはもう使えないんだ。タイプ666。正式名は楽園データ無差別不可逆ハッピークリーンツールだよ。いにしえの楽園全体を削除することのできるコマンドなんだ。Delete the entire realm? そうすれば記憶体のケビンを消去することができるでしょ。でも残念なことに私まで一緒に削除されちゃうからこの発明は廃棄したんだ。それにこのツールの起動条件ももう存在していないから、つまり使用できないってことだよ。 Your inventions are creative, to say the least. これでケビンを倒すことの難しさを分かってもらえたよね。だからもう私や仲間を疑わないでもらえるかな。
companions. I didn't know you care about camaraderie. 私もそうだけど、英傑は誤解されやすい人が多いんだ。13英傑といってもみんな普通の人だからね。人に知られていない一面やここを離れる動機がそれぞれにあるよねえメイさん。さくら以外にもメビウスやセンゴ、アポニアとかも言うまでもなく君の容疑者リストに名を連ねてるんだよね。でも他の人も、例えばエリシアに対してもメイさんの心の中で疑いと信用の天秤が行ったり来たりしてるんじゃない？ケビンはいつも堅苦しい顔をしてて思っていることを言わない。心の中でいつも人類のために戦うことばかり考えてるから、いつ出て行ってもおかしくない。エデンは自分のことを旧時代の人間だなんて言ってるけど、今の文明にも興味を持ってる。芸術家だから新たなインスピレーションが欲しいんじゃないかな。スーは旋回一条を使ってからなぜかケビンとメビウスを注意深く見るようになったんだ。まあ各社である彼の心の中を察することができる人はいないけど、コズマはきっと箱舟計画の結末を見に行きたいと考えていると思うよ。グレーシュも明らかに他の人に何かを隠してる。フアは本当に正直な人だよね。だけどここにいるフアが元々のフアだって誰が証明できるのかな。そしてそれはパルドにも言えることだね。こうやって見ると私たちの中に犯人がいる可能性って明らかにないよね。This conclusion seems to contradict your assertion. 人々にはそれぞれ信じてることがある。それって信じる意志があるから、それとも信じられる事柄があったから？君はどっちだと思う？ What do you mean? 私は自分の仲間を信じたい。それが私の意志であり、全ての起点なんだ。でも今それとは真逆の事柄が目の前にある。そんな状況で私はどうするべきなのか。君は私の出した答えはね、それでも仲間を信じ続けるということ。でもそのためにはまずみんなを疑ってみて潔白を確認して真相を突き止めないといけない。それが私の言いたいことだよ、メイさん。 Now you don't sound like a magician anymore. あれ、ごめんね、言ってなかったかな。私はね、舞台の上では黄昏起源の魔術王なんだけど、片手間で探偵をしていてね、結構有名なんだ。私は天才だからね。謎解きはショーの前にって小説の名前を聞いたことある？それに通じる部分があると思うんだ。実は君が来る前から私も独自に調査しようとしていてね。今回の事件は君も真相に興味があるみたいだし、一緒に調べるっていうのはどう？そうすれば私のアリバイを君に立証してもらうこともできるしね。探偵に一番大事なことは自らの潔白の証明だから。Sylvie, I can't trust her yet. She made some peculiar remarks. But I can find out about her maneuvers. I accept your proposal, but with reservations. そうしてほしかったんだ。それでこそ公正かつ客観的に証言してもらえるからね。そうしたら正式に調査を始める前にちょっと準備させてくれる？そういえば君この遊園地に来たことなかったよね。まずは付近を見て回ったらどう？ほら、あそこにガイドにうってつけの子がいるよ。Hey, it's Alpha Lucia. I wondered where she went.
That's... Rest in peace. Follow the light pillar. いや、違うわね。You're that elf keeper. What are you doing here? 愛しい人の子、わざわざ私に会いに来てくれたのかしら。とっても嬉しいわ。データ室をあんな風にしちゃうだなんて、一体誰の仕業かしら。仕方ないから気晴らしのために遊園地に来たのよ。どうしちゃったの？そんな暗い顔をして。あなたらしくないじゃない。ちょっと元気を出して。そんなんじゃ私とっても心配だわ。でもおかしいわね。あの大人びた私とは一緒じゃないの？あなたのことを置いてけぼりにするだなんてひどいわ。 You don't know? 知らないって何を？ Alicia... She's gone. 消えたですって？ああ、それって隠れちゃったってことよね。そうでしょ？かくれんぼは私も大好きよ。まったくひどいわね。私もかくれんぼしたいと思ってたのに。ねえ、一緒に彼女のことを探してあげる。いいでしょ？ Yeah. Okay, toward the amusement park. Oh, I can't open that. But this door's open. Probably get over there at some point. Is this the solar system? あなたは勇気だけじゃなくて知識もあるのね。大正解。これは太陽系の動きを模したプラネタリウムなの。見てるとまるで宇宙にいるみたいでとっても綺麗でしょ。 It's not common in amusement parks, but it suits her style, all right. So an elf can be scared of heights. そんなんじゃないわ。 Wait, why am I going up here now? Turn on this machine. Use it to reach the platform above. You can go crying out. Oh, okay, I gotta run. Run! What? Ah, there we go. Oh, ah. Oh. Oh wait, am I supposed to go back down? Oh. You know, I did like barely. Okay. これはね、 What? この遊園地で一番の人気を誇るアトラクション、観覧車よ。 乗ると遊園地全体の美しい風景が見られるの。 I hope I didn't. それにとってもロマンチックな伝説があってね。聞きたい？
Well, maybe that's where I was supposed to go. I was gonna say, I hope I didn't sequence break this or something. I did think it was odd that I was supposed to go back down. Then why do you ride it? たまには刺激も必要でしょ。可愛い妖精の大冒険よ。Whee! Just want me to jump over the... What? Oh. Okay. Roller coaster. 見て見て、ジェットコースターよ。遊園地の周りを一周するの。遊園地の景色を360度見渡せるのよ。私の一番のおすすめなんだから。ふふん、乗りたくなった？大人の私を見つけたら一緒に乗りましょう。 You know this place well. ここも大人の私の記憶によって作られた場所だから、私にとってはお家の庭のようなものだわ。 Alicia's memories are filled with joy and laughter. Like she said, they represent everything beautiful. 自慢するわけじゃないけど、ここは世界で最も幸福なところよ。それにしてもおかしいわね。どこを探しても大人の私がいないわ。隠れるのが本当にうまいわね。わかったわ。これはきっと見つけてみなさいっていう挑戦状ね。こうなったら私があなたの代わりに彼女を探し出すわ。妖精の力を見くびらないで。愛しい人の子、それじゃあまたね。 I'll rendezvous with Vilby. Stranger happening. Stranger danger? おかえり。どうだった？すごかったでしょ。私もこの遊園地に自分専用のステージを作りたいくらいだよ。君が遊園地を見に行っている間、私も荷物をまとめておいたよ。これからは頼りになるメイさんについていくね。一緒に霧を払い、真相を突き止めよう。まずはいつもと違っているおかしな点について調べようか。見て、見たことのないお客さんたちがいるね。こういうか逆かな。彼らが主で私たちがお客。 Yeah, I love her gliding around with her back or her jetpack. Oh, darn. Wasn't able to assassinate them. Vilby just starts blasting. Acidic corrosion. 万世の風をまとい、迷いの中で歯を観察し、浮き沈みの中で羽を拾う。刀はさ。 These monsters give off the same feeling as this park. ここはエリシアの記憶が生み出した空間だからね。出現する敵も彼女の影響を受けているのかもしれないね。色もピンクだし。 Influence. If Alicia's consciousness can influence the form of monsters, will this influence change according to her state? For example, I saw a strange-looking monster. Its color had faded. 色が褪せたよう
うな敵？ You haven't seen it? At first, I thought they were created by Grisio, like the monsters in the studio. Now I don't think this is the case. 私はそんな怪物に遭遇したことはないよ。私だったら直接グレーシュ本人に聞きに行くけど、どうかな？ You're right. Alright, Grisio's story. On the square, a girl holding a paintbrush was staring at a blank canvas. まだ描くものが決まらないのか？うん。今日の色はどれも好きになれないの。それなら他のところに行ってみるのはどうだ？私もうやめておく。Apparently, the heavy air had left a lasting color on Grisio. コズマ、今日はもう描きたくないの。こんな風に特に目的もなく過ごしていても拉致が開かない。それに調べるために行動しないと俺も気分が落ち着かないままだ。それで心を乱してしまってはグレージュに影響を与えてしまう。分かった。なら俺たちも調べてみよう。危ないことがあったらすぐに俺の影に隠れてくれ。うん、分かった。まずは付近を探索してみよう。Surprise attack. ここにおかしな色があるよ。おかしなところは何もなさそうだが。いや、痛い。 I don't know how to use Grisio. Okay. ナイトさん、いや Right. Okay, I see red. Oh, that's yellow. I see. Wait, no, that's blue. I think yellow. They just give me a random color? Now it's yellow. Oh, it switches the color that she paints. I'm not sure what that does though. Oh, I can get more colors. Her. Oh snap. Oh. Hey. Hello. 大丈夫か、グレーシュ。大丈夫だよ。 Looks like we made it. 雷の律者。 We need to talk to Grisio, so we came. 私たち。もちろん、私もいるよ。 It happened in the blink of an eye.
Vilvi, who emerged from a puff of smoke behind Cosma, had a claw on her throat. これってどういうこと？どうしてみんなそういう危険な武器を私の首に突きつけるわけ？ビルビーか。ライデン・メイと共に来たということは、彼女もすでに今の状況を知っている。次は普通に姿を現せ。今はマジックショーなんかに付き合ってる場合じゃないんだ。Let's get down to business. Cosma, the monsters you fought, were they painted by Grisio? いや、彼女は今日は何も書いていない。ずっとそばにいた俺が証明できる。Could it be she painted them earlier? 違うよ、メイお姉ちゃん。 Grisio peeked out from behind Cosma. 確かにあの怪物たちから色の匂いがしたけど、すごくおかしいの。あれは Then did someone use Grisio? Who can do that in the realm? メイお姉ちゃんはおかしな色を探しているの。それならあっちの方からも感じるよ。 Grisio, can you track the scent of those monsters? うん、少しだけだけど。 Let's go take a look. おや、助手が2人も加わったんだね。以前コズマと一緒にマジックをしていた頃を思い出しちゃったよ。人体を真っ二つにしたり人の入った木の樽に剣を突き刺したり、人の入った箱を水に沈めて脱出したり、様々な演出があってね。 They sound average by your standards. Like the magicians of my day, you use mechanisms. ああ、仕掛けなんてものはなかったよ。空前絶後のショーにするために私は何の仕掛けもない道具を使ったんだ。あの口下手な助手が箱に入った後の悲鳴は今でも忘れられないよ。That's not magic, is it? とにかく行こう。Big as Vilvi just flies off. He's so goofy. ここだよ。えい。 I'm still playing as him. えい。ナイトさん、いや。 I can only use 3 of the same colors, I guess? えい。 Huh? ナイトさん。いや、Took it out easily. But did I see that monster somewhere before? おかしいよ。どうして？ Grisio? おかしな色が2種類あるの。あの色あせた怪物たちには私の絵の具がついてる。だけどもう一種類の方には絵の具がついてなくて、ただなんだかよく知ってる感じがする。 Hmm? コズマ、私たちメイお姉ちゃんの役に立てたかな。ああ、そうかもな。アポニアお母さんは大丈夫だと思う？エデンがいれば問題ないはずだ。なら私たちも行ってみる？いや、エデンが言っていたように、俺たちはとにかく危険を避ける必要がある。コズマの嘘つき。グレーシュ？コズマは危険を避けたいだなんて全然思ってない。 The
The boy once again felt that no amount of disguise could fool the sensitive girl. コズマは何もしないままここで待っていたくないんだよね。さっきからずっと他のことを考えてたし、メイお姉ちゃんとビルビお姉ちゃんが出発した時、コズマはずっと二人のことを見てた。本当は二人についていきたかったんだよね。あの時もそうだった。コズマはみんなと一緒に戦いたかったのに、船に乗せられてしまって。グレーシュ。コズマは空を飛ぶ船が好き。お星様のことも。だってそれはコズマの夢だもの。Where'd that arc? Wait, so he... Oh yeah, I guess she did say he didn't like going alone, so he wouldn't have gone up to the moon battle. They just shoot Cosmo off into space? What? それなのにコズマは全然嬉しそうじゃなかった。 Or was that like a test of something? だからあの時私はビルビお姉ちゃんに言って、コズマの代わりに船に乗りたいってお願いしたの。やっぱりそうだったのか。ビルビーに何度も聞いたが、そういう気分だったとしか言わなかったんだ。ビルビお姉ちゃんに秘密にしておいてねって言ったの。コズマが辛い思いをしないようにって。でもその後、コズマは望んでいたことを叶えられた？俺はわからない。結局何もできず、ヒーローにもなれず、ただ無駄に命を捨てただけなのかもしれない。俺は自分の結末を聞いたことがない。誰かに聞く勇気が出ないんだ。それに自分が向き合いたくない答えを聞くことになってしまうのが怖い。Asma died on the moon, didn't he? I didn't remember about it, but now that I think of it again, I feel like there was something a while back about Asma dying on the moon in that final battle. Not sure. Or wait. Was he the one that held off the final Hersher or something? Allowing them to get back? Or was that Kalpus? Really? Yeah, I don't know. I'd have to look it up. I don't remember. And I don't remember when that was mentioned. ならどうしてヒーローになりたいの？ She suddenly confronted him with the question that he had asked himself countless times. ヒーローがとってもすごいから？ああ、それも理由の一つだ。ヒーローはみんなを助けて人々を勝利へと導ける存在だから。じゃあヒーローは必ず戦わなくちゃいけないの？ああ、そうなんだ。それじゃあ私ヒーローにはなれないね。ああ、いや違うんだグレーシュ。戦いという言葉にはいろんな形があるんだ。じゃあ
ヒーローって必ず死んじゃうものなの？ He wanted to say no, but he knew that there was no point in telling her an answer even he could not believe. じゃあ私コズマにヒーローになってほしくない。 Her voice was firm, evidently not tinged with his color. It was perhaps the first time that he heard her words reflect her real color so conspicuously. お父さんとお母さんはもういない。大人たちは二人のことをヒーローだっていうの。ディストピアお姉ちゃんはもういない。でもコズマたちはお姉ちゃんのこともヒーローだって言ってる。コズマもみんなのヒーローになったら私の前からいなくなっちゃうの？グレーシュ。みんながヒーローになったら私どうすればいいの？今回もコズマはヒーローになりたいの？ He could not bring himself to answer as he looked into her starry eyes. グレーシュ。ヒーローは望んでなれるものじゃない。その時が来ればグレーシュにもわかる。どんな代償を支払ってもやり遂げなければならないことがあるんだ。それはある人のためかもしれないし、別の何かのためかもしれない。今回は5万年前に果たせなかったことを俺は。 Looking into her eyes, Cosmo repeated the answer to himself, hoping she could read the silence. But he finally chose to make a promise. 今回も俺はヒーローになりたいと考えてるんだ、グレーシュ。でもそれは決して死にに行くためじゃない。生きて希望の光を灯すためだ。俺たちが闇夜に足を踏み入れたのもそういう極光のためなんだ。He showed her a rare and gentle smile in an attempt to comfort her. However, only sadness spread across her face. コズマ知ってる？私に隠れて一人で何かをしに行こうとするとき、必ずコズマはそういう顔をするの。でもそんなの嫌。いつもみんなに守ってもらって一人だけ置いていかれるだなんて嫌だよ。私もみんなと一緒に自分自身の色を持ちたいの。だから教えて。コズマはこれからどうするつもりなの？ Sylvie, what do you think? そうだね。とにかくあいつに名前でもつけようか。毒キノコっていうのはどう？なんだかとってもイメージが湧くでしょ？ That kind of monster should be part of the cataclysm, and the fated monsters should be under its influence. Where did they come from? And why are they so strong? そんなに慌てなくても大丈夫さ。群れを外れた毒キノコをとっ捕まえれば
きっと全ての謎が解けるはずだよ。 I understand the logic. We've been running around in circles. そんな風に熱烈な眼差しを私に向けないで。あんまり情熱的に見つめられると魔術師も困っちゃうよ。 Didn't you say you'd do all you could to assist me and clear your name? Is there no way to trap those monsters? Use your weird magic props or your favorite Kevin killers. メイさん、私のマジックに大いに期待してくれているんだね。とても光栄だよ。でも残念なことにそれは難しい相談だ。今の私にできることといえばステージを作ることだけ。出演者の登場タイミングなんてコントロールできないよ。 So we can only rely on luck? Hey, what's that? おや、自分から来てくれたようだ。出演者っていうものはいつか必ず舞台に上がるものだからね。 Match up with the lone poisonous mushroom. Oh yeah, that thing. Come back here, mushroom! Not here. 他の場所に行ってみようよ。 We lost it again. 出演者にしてはちょっと落ち着きがなさすぎだよ。 Traces of the monster vanished. まったく本当にひどいドタバタ劇だ。今回はここまでにするしかないね。 It's taunting us. Isn't it strange to you? おかしいって何が？ It somehow managed to get away from us every single time. As if it could predict our movements. The monsters here are unintelligent, so they shouldn't be able to do that unless... つまり何者かが裏で指示を出してる可能性があるってこと？ That's the only possibility I can think of. とても説得力のある推測だね。でもこのままでは誰が疑わしいのか突き止められないよ。ひょっとしてメイさん、まだグレー氏のことを疑ってるの？ I can tell she doesn't know the monsters. But that's it. Ricio can't lie, which makes her easier to use. Therefore, everyone's suspicious, including her. For a series of disruptions to occur in such a short time, someone must be behind them. メイさんの推測から考えれば黒幕が誰かはもう簡単に見当がつきそうな気がするんだけど。 Who is it? 5万年もの間沈黙を守ってきた時間が最近になって再び動き始めた。眠っていた物語が掘り起こされ争いが再び起こり、そこに英傑たちが多かれ少なかれ関わっている。今の状況はそうでしょ？この一連の変化はある特別な後継者の到来によって起きた。そう、一人の律者によって。彼女が転機をもたらしたんだよ。彼女が英傑たちの注目を集め楽園に変革をもたらしたんだ。なんていうのはどう？説得力あった？ Are you accusing me? まさか私はメイさんに 100% の信頼を寄せてるよ。ただ So, do you have any bright ideas, eloquent magician? 私？
私はもちろん仲間たちのこと心から信じてるよ。とっても長い付き合いだし、彼らがどんな人か一番分かってるからね。言ったでしょ、私が調査を進めているのはみんなの潔白を証明するためだって。私はどの英傑も疑ったりしない。それが私の答えだよ。If your hypothesis stands, then only one possibility remains. Someone else invaded the realm and created the chaos. 残念ながらそれは不可能だ。楽園の一部はもう一人の私によって作られてる。あの真面目を絵で描いたような性格はどうかと思うけど。でも私は自分の才能には自信を持ってるんだ。私が作ったバリアはあらゆるものの侵入を許さない。鍵を開けたり隙間をすり抜けることができるようなものなんかじゃない。絶対的なルールなんだ。この楽園に入れるのは成婚計画の実行者、つまり外にいるケビンによって資格を与えられた後継者だけ。それ以外のものが侵入するだなんて不可能だ。今楽園にいる外からの来訪者はメイさんだけだよ。この分野の専門家である私の名誉にかけて保証する。You're saying the mastermind is from neither the inside nor the outside? How's that possible? それは君に判断してもらうしかないね。自分が見たことを伝えるくらいしか私にはできないから。推測はあくまで推測に過ぎない。一人一人の疑いを晴らすには確固たる証拠を集めないと。Our investigation has reached a dead end again. Standing here won't do us any good. Let's look for other clues. あれ、今回は私の考えに反論しないんだね。I still find you suspicious. This isn't the time to hang on to that. Like you said, suspecting of any of us without proof is the worst option. Maybe the real purpose of the mastermind is to turn us against each other. We must restore order before it's too late, and that's what matters most. Figure in the dark, head to the amusement park. じゃあ次は誰のことを調べてみる？疑いを晴らすことが目的なら、まずは一番可能性の低い人から調べ始めた方が良さそうだよね。Just to be safe, let's go back to the amusement park and ask the elf keeper. You might know something about the broken typewriter. Wait, here. どうかしたの？ May did not answer. She only looked around warily before letting out a sigh. I could be imagining things. But a vital lead may have appeared where the monster disappeared. We should go back and check. 重要な手がかり？ああ、裏で糸を引いてる何者かの手がかりのことだね。The two turned back. Behind them, a lithe figure leaped over the wall and landed swiftly on the ground. あれれ、また戻っていっちゃったよ。こうなったらついていくしか。Suddenly, a cold edge pressed against her neck. Following people around isn't a good idea. Bardo, it's you? メイの姉ちゃん、冷静になって。この刀なんとかしてよ。The girl pushed away the edge with two fingers carefully with an ingratiating smile. やっぱりメイの姉ちゃんの目はごまかせないね。さっき言ってた手がかりっていうのも私をおびき出すための罠だったんでしょ？ You've been following us since then. Why? メイの姉ちゃんたちについていこうと思ったの。
エデンの姉ちゃんに言われた通り全ての小道を調べたんだけど何も見つからなくて落ち込んでたんだ。ちょうどその時メイの姉ちゃんとビルビーの姉ちゃんが真相を突き止めるために一緒に調べてるって聞いて私も行きたいと思ってきたんだよ。 Stalking us doesn't equal helping us. それは断られちゃうんじゃないかと思って。ほらメイの姉ちゃんもよく知ってると思うけど私ってほんと弱いし。What an assertive response. 自分のことをよく理解してるところも私の長所でしょ。戦いでは力になれなくてもきっと何かの役に立てるはず。真剣に考えてみたんだけどみんなを疑いの目で見るなんてやっぱり嫌だよ。何もしないでただ待ってるのも性に合わないし。何もしなかったことを後になって後悔するよりもやってから後悔した方がいいからね。それで決めたんだ。全てを明らかにしなきゃって。ところで今から私たちどこに行くの？エリの姉ちゃんにそっくりの妖精に会いに行くんだよね。Ardo, you followed us because you were afraid of being rejected? もちろんそうだよ。今の状況でお店の仕入れのことなんか考えていられないし。いや、考えるくらいはたまにはあるかな。とにかく私、何もしてないよ。え、ちょっと待って。メイの姉ちゃん、私のことを疑ってないよね。メイの姉ちゃん、冗談か何かでしょ？私が普段より10倍肝が座ってたとしても、ケビンの旦那に手を出したりなんかできないよ。もしそんな力があったら、私ならまず黄金の庭を手に入れて、それからみんなに荷物運びをさせるよ。あと店番をさせるっていうのもいいよね。私も保証するよ。パルドがやらかしそうなことはだいたいそんな感じだろうってね。Derpy minds think alike. さすがだよビルビーの姉ちゃん、わかってるね。今や楽園はめちゃくちゃ混乱してて商売も上がったりだもん。そんな状況にして私に何の得があるの？ Leaving aside the motive, I agree you don't seem capable enough. そうでしょそうでしょ。本当に私じゃないし潔白なんだから。というわけで私も加わっていいかな。ねえねえメイの姉ちゃん、ビルビーの姉ちゃん、一緒に連れてってよ。 That hasn't cleared your name, but we're the same in this regard, so I don't care. メイさんは本当に冷静で慎重だね。うん、私君のそういうところが好きだよ。探偵役に最適だ。じゃあ決まりだね。これで私も探偵の一員だ。よしよし。ショーの幕が切って落とされたっていうのに新たなお客さんを断る人なんていないからね。Okay. 私、エリちゃん、エリちゃん、いないの？なんだかこのシーン、どこかで見たことがあるような気がする。でも残念だけど今の状況、どこに行ったのかな。Vilby flying around is so derpy and I love it. Oh, what the? Oh, hello. What the heck is this? Goosefoot.
雷電のごとく早く。 Can't find Alpha Lisi anywhere. Getting late. I should meet up with them. Ah. There's a chest. Stars, dawnless night. Oh good. I was worried something would have happened to them. 何も見つからなかったね。一体どこへ行ったの？ I didn't see her either. まだ続けるの？こういう繰り返しの作業なんて私の美的センスに合わないんだけど、ひょっとしたら自分から出てくるかもしれないし、その前にまずは方向性を変えてみない？ You have other leads? どうやら秘密兵器の出番のようだね。じゃっじゃーん。 Ja-ja. うわ、綺麗な帽子だね。ビルビーの姉ちゃんってばどこからそういう変な道具を出してくるの？悪くないリアクションだね。そんな風に特別扱いをしてくれるところ結構好きだよ。そしてもう一人のお客さん、君はどうかな？ You made me visit the amusement park alone so you could prepare this? I can only tell you're into hats. 物事の表面ばかりを見るのは良くないよ、可愛いお客さん。これはただの帽子じゃないんだ。特製マジックアイテム、意識収集装置。 Consciousness collector. 簡単に説明すると、他人の意識に潜り記憶を覗くことができる帽子なの。これを使えばアリバイを確認できる。そうすれば自然と私たちの容疑も晴れるよ。記憶を覗く？うわー、すごいよ。それって本当にマジックなの？魔法とかじゃなくて？ Since we're in the realm, I assume it only needs to read and project memory data. いつもそうやって手品の種を明かしてしまうと面白みが減ってしまうよ、可愛いお客さん。ではメイさんはどうする？今回は特別に私の記憶を君に確認してもらおう。これは信頼の証だよ。 Sorry, not interested. よろしい。こんな魅力的な誘い断れるわけがないって。断るって？そんなバカな。 Sona banana. 思いつく方法の中で一番手っ取り早いやり方なんだけど、それにこんな天才的なマジックアイテムを使えるんだよ。誘いに乗らないはずがないよね。 The credibility you've demonstrated so far can't persuade me to test this suspicious prop with you. まあまあそう言わずに、これを最初から出さずに君と一緒にあちこち回っていろいろ調査したのは信頼関係を築くためなんだよ。こうしてここにいられる時点で私のマジックアイテムが安全で信頼できることの証明になるでしょ。 Safe and reliable? Sure, if they didn't suddenly explode and draw monsters to us. それは元の機能にちょっとサプライズを加えただけだよ。何せ驚きはマジックの真髄だもの。 Oh, will they? でもこの道具は今みたいな生死を左右するような状況に陥った時のために作ったものだ。だから隠し味は入れてないよ。それだけは保証する。黒幕は今でもどこかで私たちを覗いてる。時間がないのにまさか本当に遠回りするつもりなの？メイの姉ちゃん、ビルビーの姉ちゃんの言う通りだよ。こんな肝心な時に悪ふざけなんかするような人間じゃないって信じてるから。もういっそのこと私で試してみるのはどうかな。Hardo? おや、
パルドってば君に疑われたことまだ気にしているみたいだね。気にしているとまではいかないけど、だってわけのわからない状況に置かれているんだもん。警戒心を持って当然だと思うよ。だけどそのままだとメイの姉ちゃんを助けてくれる人もいなくなっちゃう。もし私が身の潔白を証明できたら、メイの姉ちゃんと一緒に真相を探せるでしょ。さすがはパルド。でもこう考えたことはある？もしかしたら目の前にいるメイさんが本当の黒幕かもしれないってね。どうやら君は全く想像していなかったみたいだね。もしそうだったら疑いを晴らせない上に、最悪の場合はそっと何の予兆もなく消されるよ。メイの姉ちゃんが犯人だなんて、そんなこと絶対にありえない。だって一番真相を知りたがってるもん。エリの姉ちゃんやケビンの旦那に何かをするはずないよ。そう、そんなことはありえない。メイの姉ちゃんは犯人じゃないよ。私が保証する。もちろん冗談だよ。じゃなければこんな大事なアイテムを彼女に渡そうとするはずがないでしょ。どうメイさん、パルドと私の信頼を裏切るつもり？メイの姉ちゃん。Alright then. よかった。ではどうぞ、親愛なる主役さん。May took the hat and put it on Partaphilus under Vilvi's instruction. However, she caught a glimpse of Vilvi's smirk. Vilvi, you... 緊張してきた？でももう遅いよ。Vilvi snapped her fingers and a cloud of smoke burst out of the hat, plunging the view into darkness. She was navigating through the thick darkness with drab light motes floating around. Touching a light mote caused them to gather around, as if wanting to drown the consciousness. When she opened her eyes, the view rippled out and coalesced into something familiar. The Elysian realm? A girl darted past her. She seemed to be unaware of May's presence and was focused on chasing a sandy brown blur ahead of her. カンちゃん、ちょっと待って。足が速すぎるよ。帰ってくるのは久々だね。エリの姉ちゃんから新しいお客さんが来てるって聞いたけど、 Wait a どんな minute. 人なんだろう。 We haven't seen Khan around. What if Khan is the mastermind? That would be a plot twist. This is prior to meeting me? Is the guest referring to me? The girl pulled the drawer out and her eyes gleamed with joy. コインがいっぱい。これはいいかも。いや、要するに懐が温かいお客様ってことだね。 This is Pardo's memory, all right. I want to know what happened afterward. When this thought occurred, the scenery shattered, reassembled, and extended toward her. どうしよう。 The voice comes from the other side of that door. A new view appeared before her. Time did not pass in the realm. The girl was still sitting outside the shop, but this time she wore a worried expression. カンちゃん、ちょっと静かにして。今は真剣に考え事をしてるの。 She was spacing out with her head resting on her hand.
The longer she thought, the harder she frowned. ダメダメ。考えれば考えるほど頭が痛くなる。メイの姉ちゃんを連れて奥へ行くべきかな。お人よしの小づっちでさえ止めてるのに、エリの姉ちゃんも心配してたし。このままだとニアの姉ちゃんはきっとメイの姉ちゃんと戦うことになっちゃう。まったくもう、みんなで座りながら話すことができればいいのに。 Is this what happened before I entered the deep end? わかってるよ。みんなちゃんと話せるような性格じゃないってこと。それぞれ複雑な事情がありそうだし。でもどうしてこんな風に争い続けなきゃいけないの？死でさえ一緒に経験した仲間なのに。仲間だよね。慰めてくれなくても大丈夫だよ、カンちゃん。やっと見つけた居場所なんだから、仲間たちが揉め続ける姿を見てるだけってわけにはいかないよ。末席だとしても、私はエリの姉ちゃんに認められた13英傑の一人。なんだか夢みたいだね。黄昏の町の孤児だった私がみんなに英傑と呼ばれるなんて。ねえカンちゃん、もしまだお父さんとお母さんがいたらどんな風に考えるんだろう。誇らしいと思ってくれるかな。こういうことを考えるのはやめよう。今の私には何ができるかな。まずはビルビーの姉ちゃんの意見を聞いてみよう。 The girl soon disappeared from May's sight. She would never have revealed her innermost thoughts had she noticed the girl who was not supposed to be there. I'll fast forward it. Oh, okay, there we go. 艦長。 Sweet dream. Khan just hanging on to her cloak thing. Goofballs. This is it. Judging from the environment, this should be the day Kevin disappeared. Ardo hasn't slept? What's she doing here? 96、97。お宝がこんなに隠されてたなんて。明日もメイの姉ちゃんにどこかへ連れてってもらおうかな。機械の部品はビルビーの姉ちゃんに売って、アクセサリーはエリの姉ちゃんに、変な置物はうまくいって小槌に買ってもらおう。これで儲かる。 As the night grew darker, her monologue began to slur. Ardo spent the night counting loot, and I'm not surprised. Time to go. 最初はケビンの旦那にしよう。でも受け入れてくれるかな。 Heaven, what does he have to do with this? このことはエリの姉ちゃんには内緒にしないと。それとメイの姉ちゃんにもさもないときっとひどい目に遭う。Elise and me? What's Pardo trying to hide? As if jolted out of meditation, May's eyes snapped open and met two pairs of concerned eyes. こちらも終わったみたいだね。かわいいお客さん。
君は一体何を見たの？メイの姉ちゃん見たよね。ケビンの旦那がいなくなったあの日、私は彼に会ってすらいないんだよ。May didn't answer. The other girl averted her eyes from hers uneasily. メイの姉ちゃん、そんなに私を見つめないで。なんか緊張しちゃうよ。本当に何もしてないから。I saw your memory of the night Kevin disappeared. You sorted loot all night long and fell asleep with it in your arms at daylight. だって宝探しの時に結構いいもの見つけたんだもん。ちょっと興奮しちゃって。ということはつまり私の容疑は晴れたよね。メイの姉ちゃん言ったでしょ、私は無実だって。さて疑いも晴れたことだし、一緒に調査できるよね。 But you said you wanted to do something behind Alicia and Mai's back before falling asleep. Pardo, do you have other secrets? おやおや、そんな記憶があったとは。パルドも思っていたほど正直じゃなかったんだね。メイの姉ちゃん、何を言っているの？隠し事なんかあるわけないでしょ。 Really? According to what you said in the dream, this matter concerns many flame chasers, and you even wanted to involve Kevin. What is it that's worth all that trouble? パルド、こういう時は正直に言った方がいい。でないと疑いが晴れなくなるよ。ちょっとした商売こと、本当だってば。 What business needs to be conducted behind Alicia and Mai's back? Alicia's and my back. つまりその Nose? その Uh, 頭の角 horns? 角を貸し出して触らせることができないか考えてたんだ。エリの姉ちゃんにバレたら派手に言い回るでしょ。そうしたらきっと怒られるから。 How are you gonna rent out her horns, though? だから二人に内緒で。メイの姉ちゃんごめんなさい、もう二度としないから。メイさんの角がそんなに人気だったなんて。パルド、君は本当に天才だね。ビルビーの姉ちゃんの帽子本当に怖いよ。ちょっと考えただけでこんなにはっきりとメイの姉ちゃんに知られるなんて。当然さ、私が作ったアイテムだもの。いつも予想の10倍ぐらい役立つんだよ。これで私の意識収集装置の効果を証明できたね。どう？メイさん、ピンチの時こそ道具に秘められた英知が頼りになるんだよ。ここからはこの方法で英傑たちの記憶を探ってみんなの容疑を晴らしていこう。ただ誰もが協力してくれるとは限らないけどね。Sue. The thing that hath been, it is that which shall be. By this undeniable truth, he has made all kinds of difficult deductions and always spoke correct. It was due to this foresight people called him wise, and this he knew well. When all other matters are settled, only one kind of ending is left. That was how it was now. He was sure of it. Death was inevitable. This man that came from fire only to burn everything to the ground,
How would he execute himself? 無能が以前と同じだな。お前らでは俺を止められない。誰も救えない。そして自分の命すら守れない。それは否定しないよ、戦後。君と僕はそう違わない。だからここへ来たんだ。僕は信じているよ。君だってあんなことをもう一度。もういい。俺を止めようとしていたなら何が起こるか分かっていたはずだ。お前たちにはもう随分と時間を無駄にさせられた。いいだろう。終焉とやらのためこの一撃を用意したことがある。ここにいたお前たちは見られなかったが、今その機会ができた。全力で受け止めてみせろ。ざれ言はその後に聞いてやる。This is where his foreseeing was cut off again. 戦後を相手にすると必ずこうなる。どうやらこの戦いは避けられないようだ。スー、大丈夫ですか？ああ、戦後の居場所を突き止めた。まだ近くにいる。すまない。記憶空間の特性のせいで元々の趣味消しの力を発揮できない。戦後を世界の泡に封じることができない以上、拘束して楽園のどこかに閉じ込め落ち着かせるしかない。だとしたらなぜ会いに行かないのですか？怒りが消え去っていない彼と対峙することになると衝突は避けられないからね。ほんのHe paused, that forecasting coming to mind once more. 今の状況で大切なのは彼が信頼に値する立場にいることだからね。とにかく英傑の中に範囲を抱えている者がいることは確かだ。あの場にいた者でも容易に信じてはいけない。でも決して戦後は裏切り者ではない。これは容易に至ることができる共通認識だ。確かにそうですね。つまりあなたがそうしているのは彼を守るためなのですか？守るとまでは言えない。でも先ほどの彼の行いを誰かに利用されたら十分追放あるいは排除される理由になる。でも僕たちにとって信頼できる人間は極めて大切なんだ。君と僕がそう思っていても戦後もそう考えてくれるとは限らないが。なら私は？あなたは私を信じてくれているのですか？一緒に来てほしかった理由は理解しているものの、きちんと信頼できるような根拠があるとは思えません。はっきりとは言いたくない。でもフワ、確かに君には知る権利がある。過去の数々から得られる信頼以外で君を信用できる主な理由、それは君の副作用だ。つまり定期的に記憶を削除している習慣のことですか？その通りさ。フワ、君は時間に侵食される機会が少ない記憶体なんだ。だから範囲が生まれる条件が君にはない。同時にその欠損があるからこそ
He hesitated for a moment. Although it was for the greater good, it was too cruel. 必要な時に楽園での自分の特性を利用して記憶体を抑える。あるいは抹消する必要がある場合、君は被害が一番少ない存在と言えるんだ。すまない。いえ、分かっています。素直に言ってくれてありがとうございます。では戦いの準備をしておきますか？ああ、僕もいろいろ自分でやってみるよ。戦後を説得するとなるとそう簡単にはいかないからね。敵が来たようだね。ここまで近づいているのに気づけなかったとは。ふわ。どうやら先ほどの観測で感知の力が尽きかけているようだ。少し手が回らない。しかしなぜ敵がここに？Despite not engaging in the battle, the man's paleness deepened. ふわ、僕は迂闊なことをしてしまったのかもしれない。先ほどもう一度確認したけれど、今でも1000号は居場所を変えていないようだ。しかし1000号が近くにいるのに敵はなぜか生きている。言われてみれば確かに1000号があんな状態だったというのに、ここがこんなに穏やかだなんておかしいです。すぐに向かおう。もしかしたら守ろうとした行為が裏目に出て彼を窮地へと追い込んでしまったのかもしれない。準備してくれ。この扉の向こうに1000号がいる。This. What is the Y button? Why are you just standing there? So calm. Before them, the untamed soldiers stood stilly. His quietness was jarring and even shocking. 無事でよかった。これ以上待たせていたら違っていたかもな。どうした？俺と会う度胸がなかったのか？必要がなかったからだ。何はどうあれ、こちらとしても君が無事でよかった。それとこれ以上衝突が広がっていないこともね。対局を念頭に置けとでも言いたいんだろう。そのセリフを俺に向けるな。気分が悪くなる。その理由でどれだけの人間を殺してきたんだ。10万、100万。挙句の果てには俺が虐殺者だと。教えてやる。お前と手を組む気はない。そんなことは一度だけで十分だ。I'm not sure if it's the lighting or I'm just going crazy, but it looks like Alpus's left arm is pale. これからやることに立場なんざ重要ではないし、
気にもしない。戦後ケビンとエリシアを失った今、正面から戦える人間として君は欠けてはならない第一人者なんだ。ほう。 Oh, maybe that's just his armor. I see some tan skin there. Kalpus looked at the girl who had not spoken. それを知っているにもかかわらず、その女だけを連れてきたのか。本気で俺を説得できるとでも。弱々しいやつと窮地に陥ったやつ。知っているはずだ。僕にもまだ使っていない切り札がある。それに君が落ち着いている以上、そこまでする必要はない。君と同じように僕もさくらを疑いたくはない。だが必死に過去をたどっても、英傑の中では君と彼女のデータだけが異常を示した。そ But れは if 確か his なんだ。 if his data is corrupted, then how is he fine? Or like, how do you not find anything wrong with that he's standing in front of you? だから真相を知るためには君を頼るしかない。今でもさくらのデータは探知できないままだ。 Oh, he's returned to normal. 君はもうすでに異常を示さなくなっている。その理由を知りたいんだ。戦後君はさくらと会っている。そうでなくても同じ空間にいたことはあるんだね。他に何を知っている？あとはフアに説明してもらおう。彼女が気づかせてくれたんだ。僕は私も趣味消しの変化を見て思いついたんです。現実での空間に関する能力は楽園では少し違っているようです。さくらは空間を凍結させる技を使いこなせます。私たちはそれを知っていますし、見たこともあります。さくらのデータが消えたのではなく異常であるなら、それは彼女自身ではなく技を使った空間によるものでしょう。その通り。なぜその刀を振るっていたのか、そこが肝心なところだ。どうやら思っていたほどバカではなかったようだな。ただ以前と同様の上から目線だ。何事も自分の目を欺くことはできないと思っているんだな。お前が初めて察したわけじゃない。さくらがいなくなったあの夜、俺は毒用専用の暗号を受け取った。どんな内容だったんですか？救援要請だった。いつものことだ。あいつの妹に対しても、あいつ自身に対しても、お前たちはいつも真っ先に助けを求めている人間を疑う。お前らは本当に高尚だな。その姿を見ていると獣でいた方がまだマシだ。つまりさくらも襲われたと。その後はどうなった？何が起こっていたんだ？君も異常を示していた間に。俺は発信源に向かった。だがそこにはこの仮面以外何も残っていなかった。Doesn't look familiar. これは毒用の仮面？特殊な任務を遂行するときだけ忘れな草はこれをつける。 Oh, is that Sakura's? そして任務が終わった時のみ、あいつは自らこれを外す。自らだ。
わかるか。死んでいるのでなければ敵になっている。以前の判断と大体一致している。そのためにずっととどまっていたんだね。お前たちの判断を買っているわけじゃない。ただ完全に認めさせたかっただけだ。お前は楽園ではかなり特殊なんだろう。教えろ。これについている血痕は誰のものだ。分かった。ただその前に戦後、もしついてる痕跡がさくら自身のものではなかったら、つまり僕が彼女の無実を証明できなかったら、君はどうするつもりなんだ？どうやらさっきの態度が誤解を招いたようだな。お前に質問する権利などない。その時になればわかる。After a brief consideration, Sue bent down and placed a hand on the mask. 答えはHe heaved a sigh as if not knowing what to do. He knew the lead that was the easiest to follow and the most important was lost. All they did here only sent them back to square one. エリシアのだ。A long silence followed. バカは俺の方か。気持ちはわかる、戦後。しかしもういい。お前らのやり方でさくらの無実を証明しようとするほど俺も間抜けだったとは。そうとなるとお前の話はこれで終わりだ。なら俺がやりかけていたことを続けても構わないだろう。スー。Sue's posture did not change at all, but Hua's battle instinct alarmed her. She stepped in front of Sue. 戦後、僕たちが戦う必要はないはずだ。たわけた真似は一回だけで十分だ、盲人。死人だけが絶対に潔白というのなら来い。まずはお前たちからその無実とやらを証明してみせろ。すまない、フア。どうやらこの戦いは避けられないみたいだ。僕は彼の精神に接続して動きを制限してみる。その前にもし力を使い切ってしまったら教えてくれ。その時は代償が何であろうと全てを終わらせる。お前らごと I don't have time to build up a combo. 共に来てほしいだと。本当に助けたかった人間でさえ救えなかったというのに、未だに全てに手を差し伸べたいだと。どけ、目障りだ。お前にその価値はあるのか。いいぞ。
お前の隊長が死んだあの日のようにな。お前は今日も同じ結末を迎える。炎が全てを燃やし尽くす。そしてお前は無力にもただそれを見つめることしかできない。死ぬがいい。おお。小賢しいことは。成功しましたか？ああ、ただ長くは持たないだろう。不安、これは最後のチャンスかもしれない。これだから精神感じ方は気分が悪くなる。普段お前は何でもできるように振る舞っているが、それならなぜ自分の死を救えなかったんだ。答えろ。俺と向き合え、イルイ。お前の悲鳴を俺に聞かせろ。もういい。ここは現実ではない。お前らもアポニアではない。無能が以前と同じだな。お前らでは俺を止められない。誰も救えない。そして自分の命すら守れない。それは否定しないよ、戦後。君と僕はそう違わない。だからここへ来たんだ。僕は信じているよ、君だ。もういい。俺を止めようとしていたなら何が起こるか分かっていたはずだ。お前たちにはもう随分と時間を無駄にさせられた。いいだろう。終焉とやらのためこの一撃を用意したことがある。ここにいたお前たちは見られなかったが、今その機会ができた。全力で受け止めてみせろ。ざれ言はその後に聞いてやる。It went exactly as he forecast. He was faced with a decision he could not make when he foresaw it coming. But experiencing this situation had taught him one thing. 戦後の力がまだ上昇している。この一撃、僕たちが防げるようなものでは決してない。だとすると、不安、ここからは僕に任せて。もうこれ以上は戦王の攻撃を真正面から受け止められる状態ではありません。大丈夫。もともとこれは僕からの提案なんだ。戦後の意志を変えることができなかった以上、せめて僕のせいで君が死ぬ姿を見たくない。 When all other matters are settled, only one kind of ending is left. At that moment, the strongest man in the Elysian realm was preparing an attack for the strongest enemy in his sight, as though a river of fire flowed before him. More than an attack, as his name suggested, it was a slaughter. No way to defend, no place to run. Faced with such an overwhelming blow, such near-death disaster, the eyes of the enlightened are open. Yet that blow did not land on them. これは In front of them, flames were raining down on the earth that was torn a hideous scar. It was an abyss that separated them from Kalpus.
If one looked down, they would see an icy blue stream of data coursing through it. Sue immediately realized the abyss created by Kalpus was not what it seemed to be. 引き裂いたのは地面ではなく、古の楽園の空間そのものだったのか。戦後、君は。これで最後だ。お前たちではもう俺を止められない。The man walked away from the gaping rift that would never mend. センゴ！不破、もう追う必要はない。認めたくはないけれど、僕たちは戦後にはめられたね。初めから死闘を繰り広げる気はなかったようだ。僕の海岸を利用して古の楽園に割れ目を作るつもりだったんだね。さっきの一撃こそが最後の藁になった。彼はこれからこの日々をたどって楽園の空間を壊していくつもりだ。目的は全員を殺すことじゃない。その逆なんだ。英傑以外の全てを破壊したいんだろう。それは果たしてセンゴーがこなせる策なのですか？君の問いはもっともだ。センゴーは計画を立てないタイプだからね。その証拠に極めて単純な方法で僕たちを騙そうとした。怒ったふりをするアポニアがよく使っていた手段だね。突然戦いを仕掛けてきたのも、わざと怒らせようとした言葉も、今考えてみるとどれも不自然すぎる。だが相手が戦後だったから僕たちは見抜けなかった。なら次はどうしますか？手がかりを失い、その上仲間の一人にタイムリミットを決められてしまいました。何もせずにただ見ているだけではセンゴーは本当に古の楽園を壊してしまいます。まだ手はある。リスクはあるけど通用すると思う。もし彼がまだ僕たちの知るセンゴーであるなら、楽園を壊す時には必ず注意を払うはずだ。裏切り者の目的が何であろうと、この世界が壊れていく様を目にしてしまえば、ボロを出さなくても元の計画に支障が出ると考えるだろう。それに彼のおかげで気づいたよ。楽園そのものについての話となると、センゴーと同じくその推し量れなさから逆に信頼できる英傑がもう一人いる。すぐに出発しよう、フワ。メビウスと話してみるべきだ。Oh? Alphys's story. After a long time, it all began with a fall. It all ended with a fall. The man came to in the boundless darkness. He lowered his head and studied his body, confused by his current situation. He did meet something in that darkness. But why did he appear in this strange place? Something more confusing to him was right before him. The heck? お前は誰だ？戦後笑わせるな。ほう、それはこっちのセリフだ。お前こそ誰なんだ？まさか
俺より自分のことを知っているとでも思っているのか？いいだろう。お前の意識が消え去る前にここがどこなのかしっかり見せてやる。For some reason, his tone sounded familiar to the man. It also sounded extremely uncanny, for he said those words in his appearance. エリシアか。 Impossible. お前の思い通りになるとでも。本当にそう思ってるのか？俺の記憶違いでなければここはお前にとっても見知らぬ場所だろう。お前も大半の人間たちと同じだな。死が訪れるその日まで自分の心を見極めることはできない。いっそのことお前への鼻向けにでもしてやろう。なるべく悔いなく死ねるようにな。Re-examine your memory. Heavy past. Oh, it's the Swing Wind Swords. ほう、これはお前が長編手術を受ける前に壊した第10の神の鍵か。 He eyed the broken swords as if they were corpses. どうやらエイマーの死は特別みたいだな。戦後の心境にとってここは絶対的な深部だったが、彼に関する記憶は保たれたままだった。お前は一体何がしたいんだ？言ったはずだろう。選別として自分を見つめ直せるようにお前に協力してやってるんだ。多くの人間たちは死ぬ直前になっても自分が誰なのか何が欲しいのかを理解できない。お前は奴らのようになる必要もないしなりたくもないだろう。エイマーはあんな風に死ぬべきじゃなかった。 He seemed to be pleased with the response. ほら見ろ。俺が出した結論はそういう人類の虚妄の上に成立している。今になってもなおお前は自分の心を騙そうとしているだろう。あの副官は第10律者として選ばれた。しかも最も脅威のある個体だ。必ず死ぬと分かっていたくせに。お前は言葉が通じないのか、それとも耳が腐ってるのか。彼の死は理解していた。だが何の意味もなく死ぬべきじゃなかったと言っているんだ。俺はこの手で彼の結末に意味を与えた。だがお前は彼の名を口にする資格すらない。いいだろう。俺はお前だ。お前を説得する力などないからな。だが一つ気になることがある。長編因子を手にしたお前がエイマーのコアで作られた神の鍵に触れた時、一体どんな変化があったんだ？おかしなことに俺にはその記憶がない。お前にその資格があるとでも。 The man raised his head, but the moon was not there. 彼が何になったのかは重要ではない。彼が何を成し遂げたのかが重要だ。そうだろう。どうだ？一人の思考はやはりその記憶と密接な関わりがある。そうだろう。だがああ
あの時本当に助けたかった人間でさえ救えなかった。だなんてよくもそんな皮肉が言えたものだ。戦後お前の怒りがどこから来たのか少し分かってきた気がするぞ。お前も奴らと何の違いもないじゃないか。まあいい、続けるぞ。Oh, that's Sakura's sword. Frozen Naraka. ほう、あの療養所での出来事か。どうした？思い出したくないのか？ The man could not respond, not because he heard the harsh truth, but because he was trapped in the memories shooting past him. Most of them belonged to the victims. In the fated birthplace, in the newfound home, on the promised battlefield, he was always the sole survivor, leaving piles of dead bodies behind. Why was he so strong? It had long confused him. 聞くまでもないだろう。今の状況はかなり特殊だ。俺たちは戦号であり、傍観者でもある。だが、俺の考えは必ずしもお前と同じとは限らない。例えば、象徴としてここに残されたこの武器。強化のせいで記憶がおかしくなっていなければ、さくらは任務のためにお前の二つ目の家を壊した。そうだろう。無論それは一つのきっかけに過ぎない。だが火を追う我がお前を発見した過程があんな残酷なものじゃなかったら、お前は一般人として死ねたはずだろう。もういい。お前にさくらを評価する資格はない。さくらあいつに関しては確かに理解できないところがある。あいつを憎むには十分すぎる理由があるが、お前はそうしなかった。しかもお前は楽園の空間を壊した。あいつのためにそこまでしたのはなぜだ？何かをしたい時に理由がいるのか？お前に何のメリットがなくても答えたくなければそれでいい。そうだ、お前の怒りは実に変わってる。これらの記憶から見ると、そもそもお前は誰かを憎んだことは一度もなかった。ほう、やっと分かったぞ戦後。道理でお前はさくらに対して何のわだかまりもなかったのか。療養所が片付けられた日、またはその後、無力さを感じるたびにお前が憎んだのはお前自身だけなんだな。だからお前の怒りは消えない。お前が死なない限りな。そうだろう。気が済んだか。自分自身に興味がないみたいだな。それもそうか。悲しみの中にいる者の方がより人類らしい。しかしもっと面白いことを見つけたぞ。療養所で運び屋として過ごしていた自分をお前は不満に思っていないようだな。あの頃のお前は殺しを楽しんでいなかった。
奴らは見えなかったようだが、子供たちに褒められた時に微笑みさえしたとは。それはつまり、もし選べるのなら、完全に獣になったお前でさえ普通の人間になりたいと思うのか。黙れ。違うのか。なら分かった。お前は普通の人間になりたくないのに最後まで自分を憎んでいた。大した偽装だな、戦後。面白い。面白いぞ。道理で奴らは全員お前を仲間だと思ってたわけだ。誰もが恐れ最も多くの敵を殲滅してきた獣は殺しを楽しんでなどいない。力を求めるのは何かがあった時にいつも弱く無力さを感じるからだ。普通の人間の生活。いや、お前が求めるのはそんなものなんかじゃない。だから黙れと言ってる。ああ、落ち着け。死ぬ者と言い争う必要などない。どうやら俺たちの散歩はまだ終わっていないようだな。ここでぶつけ合っても何の意味もない。じゃあ行くか。この先が最後の場所のはずだ。体にとっても心にとってもな。Hmm. That pillar. かなり遠い昔の記憶だが、相変わらずクリアなままで分かりにくいな。お前は本当に空から落ちてきたのか？あのアポニアに記憶を改ざんされたんじゃないだろうな。He winced slightly at this name. あいつにそんな度胸はない。そう信じてやる。ならお前はあの無知で崩壊に脅かされたあの村に落ちたのか？それがどうした？いや、空から落ちてきて何の怪我もないお前を奴らは怪物ではなく神として見ていたのか？お前が奴らが初めて目にした崩壊獣に勝てた人間だったからか？他に何の理由がある？あの時代の崩壊など普通の人間にとってまだ常識の範疇内だったはずだろう。しかしまあそれもそうか。そもそもお前は人類じゃないからな。というより未だに唯一無二だ。それはそうと奴らは自分たちの神様に対してあまり友好的じゃなかったみたいだな。それが習わしでも本能でもお前は奴らに気づかれるべきじゃなかった。盲目的に崇められた衣類は所詮衣類に過ぎないからな。いい結末などない。だったら何だと言うんだ？簡単に言うじゃないか。あの痛み。記憶によればあまりにも深刻そうに見えるぞ。お前はコズマに嘘をついた。そうだろう。お前が戦場で痛みに耐えられたのは根本にこの経験があったからだ。当時のお前はこの柱に縛られていたんだな。Ooh. お前には関係ない。当
当然だ。ただ奴らのやり方が少し馬鹿げてると思った、それだけだ。いくらお前が強かったとはいえ、その血が崩壊に対抗する薬として使えると思うだなんてな。ごちゃごちゃとうるさい。お前のために惜しんでやってるんだ。その力を持つお前を普通の人間が捉えられるはずがない。そうだろう。お前はいつでも鎖を壊し、その場を去ることができた。だが崩壊が再び降臨し、そこが生存者のいない七になるまでお前は何もしなかった。なぜだ。聞くのはいいが、その後お前には死んでもらう。もう一度教える必要があるみたいだな。お前にそれはできない。死ぬのは俺じゃない、お前だからな。だが確かにこれ以上聞く必要はない。道理でお前は療養所の事件が起きた時に一人の融合戦士と戦うことを選んだんだな。そして火を追う側のやり方を認めなくてもあそこから離れなかった。戦後この世界において二人の狩猟に次ぐ男。もういい。その男が本当に追い求めるものはもういいと言っているだろう。帰る場所、家に過ぎない。正解か。もういいと言ってる。 At the same time, Kalpis threw a punch at the figure mirroring him. To no avail. A punch that could threaten anyone was stopped halfway. なんだ、この花向けは気に入らなかったのか。めったにない機会だろう。ああ、いいだろう。もう時間がないし、これ以上猫をかぶる必要もないからな。確かにお前は強者だ。そう認めよう。だが、ここまでだ。心の扉を開けてくれたことに感謝する。それと、自ら次の犠牲者になってくれたことにもな。お別れだ。火を追う英傑第6位。Then there was only darkness. It all began with a fall. It all ended with a fall. At this moment, the end was about to be crossed. Can this be seen as the beginning of another cycle? A throaty laughter began to seep through the darkness. Then the first flame was ignited. The fist hanging in the air suddenly exploded. Fire swept away the darkness, along with the mask hidden within. The crumbling mask revealed a face. やっぱりお前だったのか。死ぬ前の悪あがきなど何の意味もない。何の役に立つ。お前はどうすることもできない。それが事実だ。確かに俺はそうだが、時間を稼いでるのはお前だけだって本気でそう思ってるのか。Oh? 仲間に希望を託すだと。それがあの1000号がすることか。お前は2つ目の花向けを渡しているだけだ。ああ、お前の墓に備える花だ。奴らのやり方が
わからないわけじゃない。したくなかっただけだ。わかったか。お前が見たかった戦後らしいことは今から始めてやる。 Fire was burning. Burning everything. Devouring everything. Destroying everything. The same as the beginning, present, and end of this man. お前に礼を言う。おかげであの女の言葉を理解できた。二つ目の人生の可能性、そうだろう。猫をかぶる。そうだな。俺ももう飽き飽きだ。来い。お前は俺の心境が見たかったんだろう。だったら始めよう。もう全てを燃やせ。死ぬまで。Ah, cliffhanger. Darn it, who was it though? Who was underneath the mask? Ah. Cliffhangered. Okay. Well, I'm gonna have to call it there for tonight. Let's see, Scalpel still shows up here. Just wants a place he could call home. With red dots. Ooh, who could it be? Achievements. Oh, yeah, clear chapter 29. Collect 23,333 data disks. What's so special about that number? Weird. Yeah, that's just part 1 of chapter 30. Okay. So then, I guess I'll continue this next Monday. We'll see. Like I said, during October, both this and Trails in the Sky are probably going to take a back seat. Well, and this week I'm not even doing Trails in the Sky. Not sure. Well, yeah, I probably won't next week either. I'm not sure when I'll get back to that. What's this? Exploration rewards. Wow. Yeah, I want to know who done it. But then I'll have to wait until next week. Darn it, stream elements. There we go. Okay. Let's see. Tomorrow I plan to do some more Shape of Dreams. I don't know. I might actually do just a very short stream Wednesday night. I don't know. For the start off the Arc Knights collab. We'll see. I'll think about it. And then Thursday, Hades 2, Friday, Arc Knights. Well, Limbus Company Arc Knights collab. Then more this weekend. So, in the meantime, if anybody's interested in my social media, there are links for Discord, Twitter, Blue Sky, and YouTube there in the chat. You can always find those links in the About section below my stream, or well, on my Twitch page, or under the socials banner. For anybody watching the VOD on YouTube, if you're ever interested in watching live, there will be a link in the video description to my Twitch. For now, thank you all for being here. Hope you all have a great rest of your day, night, whatever, wherever you are. I'll see you around. Bye-bye.